Warranties or guarantees will be provided. That's news. In sport, All Black skipper Scott Barrett is hoping to make a major milestone a winning one for their vice captain tomorrow night. Loose forward Ardie Savea is set to bring up his 100th test in the massive rugby championship match against the Springboks at Eden Park, where they haven't lost since 1994. Barrett says Savea is inspirational. Yeah, he's huge. He's, you know, Ardie leads with his actions on the park every time he puts that jersey on, and I'm sure he's going to deliver tomorrow night. American Amanda Anisimova will play Belarusian Aryna Sabalenka in the US Tennis Open women's singles finals. Anisimova won her semi in 3 sets over Japan's Naomi Osaka after reigning champ Sabalenka knocked out New York native Jessica Pegula also in 3 sets. That's sport. I'm Nina Burton. 153 amo. Atu tala fou mai Samoa, ona o le lagolago mai a le Ofisa Malaga o le Ardash Travel, telefoni 09 39 20 400, 39 20 400. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu, tatou mafuta aua le taualuga o le galuega foi o lenei vaiaso, tala taulogologo mai Samoa. O lea ua manino nei le taunuuga o le faiga filifiliga a le atunuu e ala i lana faiga palota tele, ina ua maea le faitauga aloaia. O lea ua tulai mai ai ua faamautu le manumalo a'ia'i o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le 31 nofoa. O le vaega e puipuia aiā tatau a tagata e 14 nofoa. O le Pati Faaupufai o le Samoa ua Potopoto e tolu nofoa, ma le toatolu o sui tauva tutoatasi ua aloaia lo latou filifilia. O le aofaiga e 31 o nofoa ua manumalo ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua aofia ai ma le nofoa o Palauli 2, lea na manumalo ai le sui tauva tutoatasi le Tofa Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa. O le numera atoa lea o nofoa o le a fausia ai le isi pulega Malo fou mo le isi 5 tausaga. Ua mautu ai foi lea faaiuga o le sui faipule ua toe filifilia o le itumalo Gagaifomauga 3 mai lo tatou motu tele i Salafai, le Susuga le Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, o le Palemia filifilia lea o le Malo ma lo tatou atunuu. O le faatoa toe pale lea o se itumalo i Puleono i le tofi Palemia o le Malo Tutoatasi o Samoa, i le mavae ai o tausaga ma paeaiga a le Palemene, sa avea ai se tasi o tamalii sa seei i le nofoa o le tofi faipule o Faasaleleaga 2, le taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata i tausaga ua tuanai, le Afioga i le Tootooalii, le Afioga a Tofilau Eti Alesana, ma Palemia o Samoa mo le umi e 14 tausaga. Na uluai pale o ia i le tofi Palemia i le paeaiga o le tausaga e 1982 i le 1985, ma ia toe tauave lea lava tofiga o le Malo mai le tausaga e 1988 seia oo ina faamavae i le tausaga e 1998. Na sosoo ai ma le tauaveina o le tofi Palemia e le sui faipule o le itumalo o Lepa, le Susuga a Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi, mai lea tausaga 1998 seia oo i le tausaga e 2021. O se tofiga sa umia e se faipule i le motu o Upolu mo le umi e 22 tausaga. Ua faamauina foi i tala faasolopito o faigamalo a Samoa, o ia le Palemia pito tele tausaga na ia tauave ai lea tofiga. O le Aso Gafua Asau ua faamoemoe e faasilasila aloaia ai e le Afioga i Le Ao o le Malo le taunuuga aloaia o le faiga palota sa alo i ai le atunuu. Ona faatoa iloa ai lea o se aso e usuia ai le uluai tauaofiaga a le Paeaiga Lona 18 o le Palemene, o le a faatauto ai sui filifilia uma ma faailoa ai foi e le Palemia filifilia tofiga o lana pulega Malo fou. O le 51 o nofoa ua faamautu nei i le maea o le faitauga aloaia, e toalima tamaitai ua manumalo mai ai. Peitai e i ai le nofoa faaopoopo e maua ai le aofaiga atoa e 52 o nofoa mo le paeaiga fou a le Palemene, ona e toatasi se tamaitai o le a filifilia mai i le aiaiga o le 10% ina ia atoa ai le ono o nofoa o tinā ma tamaitai. O le a faatalitali pe i ai ni tagi o le faiga palota e mafua i ni tuuaiga o faatosina solitulafono. Afai ae i ai ma iloa ai i ni faaiuga pe faia ni palota laiti, ona faatoa galulue ai lea o le Komesina ma le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota e saili se sui tauva tamaitai e toatasi e ausia e le aofaiga o ana palota le 10%. Ae afai lava e manumalo mai se tamaitai i se palota laitiiti e atoa ai le ono o nofoa, o lona uiga e lē faaaogaina le aiaiga o le 10%. O le taimi nei e le o iloa po o fea o Vaega Faaupufai o le a ia maua le nofoa faaopoopo o tinā ma tamaitai pe afai e manaomia le faaaoga o le aiaiga o le 10%. O le 53 o nofoa o le Paeaiga Lona 17 a le Palemene lea ua faataape ma toe faia ai le palota tele ua maea atu nei. O le 22 o faipule o lea paeaiga ua toe filifilia mai i o latou itumalo, a o le 31 ua le toe filifilia. O le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e toa-12 ua toe filifilia, e aofia ai le Taitai o lea pati le Susuga a Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, faapea le faipule tamaitai le Afioga a Mulipola Anarosa Ale Molioo, o le Tofa i le Igoa Matua ia Ale Vena Ale, o le Tofa ia Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala, o le Afioga a Gaseata Tanuvasa Valelio Tanuvasa Peto, o le Tofa Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola, o le Tofa Masinalupe Leatuavao Makesi Pisi, o le Afioga a Toelupe Poumulinuku Onesemo, o le Afioga a Fuimaono Maiava Asafo Tito, o le Afioga ia Tea Peato, le Tofa ia Seuamuli Fasi Toma, ma le Tofa Foisala Lilo Tuu Ioane. I le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, e toaono ua toe filifilia mai. E aofia ai le Taitai o lea pati, le Susuga a Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi, o le Tofa Lenatai Victor Tamapua, o le Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi, o le Afioga Lupematasila Lavea Galumalemana Tologatatile, o le Tofa Lauofo Fonotoe Nuafesili Pierre Meredith, ma Loau Solamalemalo Kenneth Sio. O le Vaega Faaupufai o le Samoa ua Potopoto, lea na faatoa faavae ae ua lalata i le palota tele, o sui ua toe tusiaao i ai o latou itumalo i le maea o le faiga palota, o le Taitai le Afioga a Fiame Naomi Mataafa, o le Tofa Leatinuu Wayne Sooialo, ma le Afioga Faleomavaega Titimaea Tafua. O le sui sa tauvā faatutoatasi ua manumalo mai, le Tofa Mauu Siaosi Puepuemai e pei ona silafia, sa avea ma se tasi o Minisita o le Malo Tausi, ma sa i totonu o le Pati Faaupufai o le Samoa ua Potopoto, a o le i faasee tuagalu ma tauvā faatutoatasi ona o le finagalo o lona itumalo. O le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e 19 ona sui fou na filifilia i le palota tele, ma le vaega e puipuia aiā tatau a tagata e toavalu. O isi pati faaupufai na tauvā e pei o le Samoa Labour Party, Tumua ma Pule, ma le Constitutional Democratic Republic, e leai ni sui tauvā na manuia. E 10 aso e tatau ona faaulu atu ai i le Faamasinoga Maualuga ni mataupu e ala i ni tagi o faatosina solitulafono e mafua mai i le taunuuga o le faiga palota aoao a le atunuu, e pei ona faailoa ai nei e le Afioga i le Faamasino Sili, le Afioga a Satiu Simativa Perese, le taiala mo le tapenaina o ni tagi. O lea 10 aso e amata faitau mai le aso e faasilasila aloaia ai e le Komesina o Faiga Palota le faaiuga aloaia po o le official results. E ao ai la i se mataupu e faaulu atu e pei ona faaalia i le taiala, ona avatu uma ai tapenaga e le gata o le tagi, ae o mau e lagolago ai, faapea foi faamatalaga o molimau tautō. Ia avatu ai foi ma se tagi e tali ai ni tuuaiga po o le counter petition, faatasi ai ma vaega e pei ona taua. E tatau foi ona tuuina atu ia tagi, ae ua faailoa muamua i le ua molia ina ia silafia ai sana tapenaga e tali ai ni tuuaiga. O le tasi o vaega taua ua faailoa e le Faamasino Sili, o le toe ave i tua o se tagi, ina ia manino lelei le tuuina atu o ni mafuaaga o le a toe faaui ai i tua se mataupu. Ia faailoa ai e le o se feutanaiga ma se soalaupulega o ni faiga faaalatua ua mafua ai ona toe faasolomuli se tagi. O le Aso Gafua a sau e faafoi ai e le Komesina o Palota i le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo le taunuuga aloaia o le faiga palota mo le faamaonia ma faasalalau ai loa mo le silafia e le atunuu. O le tala mulimuli, ua pue ma taofia nei e leoleo se tamatane 46 tausaga le matua mo suesuega i ni pauta faasaina o le aisa po o le methamphetamine na maua i se uta o taga alaisa na aumai mai Amerika. Ua faailoa ai le faafetai o le Minisita o le Malo Tausi mo le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua, le Afioga ia Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio, i le aufaigaluega a le tiute i le maua ai o ia pauta faasaina, o se galuega e taua tele mo le malu puipuia o tuaoi o Samoa. I lea finagalo o le Minisita i le nusipepa o le Samoa Observer na ia faailoa ai, sa i ai le manatu o i latou na taulamua i le aumaia o ia pauta faasaina, o le a avea le pisi o le tatou atunuu i le palota e fai ma auala e le maua ai e le aufaigaluega a latou gaoioiga solitulafono. O lo o fuafua e 1.8 miliona le tau o le aisa na maua, lea e tusa lona mamafa ma le 1835 kalama. E fa taga alaisa e pei ona lipotia ai na fafao mai ai i totonu ni afifi o lea pauta faasaina. Manuia le faaiuga o le vaiaso, soifua. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialu, aua le suia le gila o le kio. A evaeva mai i le 1593, a mo Radio Samoa, vevela a! E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Aua ne i molia i le tai oo. E masani pe a oo ina sua tutui le tai, ona aave a lea e le galu o amu, oneone, ia faatasi ma i'a o le mulivai i totonu o vaitafe ma vaitoa. O le malolosi tele o nei ooooga o le tai e lofia ai Vaimagalo, a oo la ina toe fo'i pe tafeese le suasami, ona tupu ai lea o le faalavelave i i'a sami. Ua leai se suasami oona sa ola ai, ae ua na o le Vaimagalo. Ona amata loa lea ona tafiti ma paulia nei i'a i le fia maua o le suasami. O i'a la nei e uiga i ai le upu ua molia i le taioo. O upu e faufautua ai ina ia taumamao ma mea e tupu ai le faalumaina po o maseiga. Ia tautuana alii ma outou le tupulaga, aua tou te ola i taʻiga a isi tagata leaga, ne i molia outou i le tai oo, auā a tupu mai ni pefea, tou te toe tafiti ane ua paulia i puapuaga. O le tamaitiiti usitai lava ia e na te maua faamanuiaga ma mea lelei. Aua ne i molia i le tai oo. Manuia lau faasouga i lenei aso. Ia, lau faafofoga le tatou atunuu i le toe faasalalauina o tatou tala na mai Samoa pei ona i ai le tautua ma le auaunaga a le Afioga Galumalemana Tumanavao Tipi Autagavaia mo tatou tala mai Samoa pei ona i ai lenei vaiaso. Ia ua taualoga atu ai le tautua a le tatou polokalame o le Reader Samoa mo tatou tala otooto i mea o lo o tupu i totonu o le tatou atunuu. Ia ma le faamoemoe o le a toe maua lenei polokalame po o tatou tala mai Samoa i le vaiaso fou. Le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili o le lagi. Ae toe faamalo atu le tatou atunuu lenei foi afiafi. Malo lava le onosai, malo foi le tauatai, malo le faamalolosi. Galuega pei ona i ai le aso Gafua seia paia mai lenei aso Faraile. Afiafi le tuutaula ai foi feau ma galuega a le tatou atunuu. Toe faatalofa atu ai le tapuaiga nei a tatou matua matutua i maota malawa, susuga i faafeagaiga o outou faletua. Ia, loaloa le aufaigaluega o le Atua lena o lo o mafuta mai so o se fatafaitaulaga. Faatalofa atu le polokalame lenei foi vaega o le afiafi le tautua le Radio Samoa. Ia ma le faamalo ia te i latou na usu le taeao lena ua mafuta mai ua toe agai atu i aiga. O i latou foi le sa faapena ona feagai ma le fatuaiga tausi le aso. Ia, faamalo atu ia te outou. Leai lava se isi e le i aoga lenei aso. Na aoga tagata uma lava. O i latou na usu i latou fale faigaluega, o i latou na usu ane e fai feau i galuega i totonu o fale, o i latou foi sa feagai ma galuega le tausiaina o le tamā ma le tinā, o i latou na usu e ave tamaiti i le aoga faatoa atu nei ua po faamanava faatasi ma le aufaigaluega. O le faamalo lava ia te outou ma tatou uma. Ke alu alu ae faamalo oe ia oe, ma e faafetai ae lou loto i le Atua i Lona agalelei, i Lona alofa faamaoni ia te oe, faamaoni i lou soifua ma lou ola, aemaise o le puipuiga ia te i tatou uma, lea ua toe malutia ai lenei afiafi. Ia faaauauina pea le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le Radio Samoa 103 Amoa le polokalame le afiafi. Sui tulaga foi le susuga le ia Sau. Ioe, oo mai le taimi nei o faamanatu le aso sa o tama ae fai mai le aiga e le i oo atu lava. Ia, o lona uiga, e uma ae le aso sa tama ae nofonofo ma le ato pau a Sau i fafo. Ia ua masani ai foi le tamaitiiti o Sau. O i latou uma lava lena o lo mafuta mai luga i le alatele o manava tiute ma galuega o lenei foi aoauli po o lenei foi afiafi. Ua i ai isi atunuu o lea ua afiafi, e isi atunuu o lea ua taeao, e isi atunuu o le la ua ua aoauli a, fai atu ai foi, e ese foi lava auga o le lalolagi ma le taamilosaga. Po o le a le ituaiga taamilo, o le mea sili ma taua o lea ua tatou oo mai i le afiafi. Faifai lemu laia. Ma e alu atu loa i le fale matua pasi gausoni lapoa i le alafau o lou matua. Ia, ma e fai ai faapelepele. Ma i tatou tama faapelepele le tiga o le la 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 o le aso sa o tama. Aua foi ke fai mea ika o taeao le aso toa. Vai lou ofu la e tautau i le faleoloa ne i te i ua toe poloka. Faifai lemu laia o au sikaili e fai i lou matua. Ma e faanoi lelei. Vai lau tama o lei a taua saveaga le ua ua alu, la ua alu. Fai mai kiki ia lau alu. Fai atu, ea, o le a le mea la e vave alu ai le kaikai? Mai leai lau alu. Tau e o au e fai le faagoi. Ia e manatua la le Aso Faraile, taeao le Aso Toonai. Ia e muamua la faagoi, tusa la na faagoi analeila, fai mai na faagoi analeila e le i talia. Ia la ua toe vave alu e se i faaauau le faagoi. Ae pei o taeao le aso soifua o si ou uso ia Leiataua, Leiataua. A le, a le sainia lava le form lea na ave i le apalai. O le tali o aso faapenei, aua e te alu e fale. Aua e te alu e fale. Ia, sina faafiafiaga mo tatou le manava o tiute ma galuega. Faifai lemu ai le atunuu, o i latou foi lena ua amatalia galuega o le afiafi. Ia i le agalelei o le Atua ia te outou. Taitoaluaina i tatou, tatou mataisili o le lagi manuia i mea uma lava o lenei foi afiafi. DJ Lino. DJ E fagogo ai le kalagaua i lau tapuaiga. Fakei ai le aiga tauaaga Falelatai ma le tama aiga. O le tolaga lale ua ave i Amerika. Fakamalofanga alu ua ke ua toga tiga. Le ofisa o le falemai o ka e oko, se oko lou mafaufau. Fai mai ua tui se o le tovaga i vailaau o le failele gau. Mai maua leaga o vave iloaina. Se manu ua leva ona ou oso mai ma se tue pusiga. O ai e nei fomai ke le papapomu mai Alapi. Se se vaai lelei, vaai lelei pe le o se vai foi mai Iraki. E leo le vaega o sama mai lou falemai. Saili ia maua, saili ia maua, ae matuai fa. E talofa e, talofa e le afioga i le Kovana. Le iloa lava pe ai ua ulufia, ua ulufia ni agaga leaga. Se manu o sau ma se vai se i faatautala. Le leo amio paopao ma mageo le mafuaaga. DJ Lino. DJ Le fafine ua sola Ua alu i si ona aiga ma si ona mataua fula Tapena ma tamaiti Si ma le TV Ave uma na mea fale ae malai oi sole. Te ulugalii me se soo Pei lava ni tiapolo Fiu e fautua ae le faalogo Tiga lava si tamai mea E le maila i lava o. fafine ua sola, le fafine ua sola. Ua alu i si ona aiga ma si ona mata ua fula. Tapena ma tamaiti, si ma le TV. Ave uma na mea fale ae malai oi sola. Le fafine ua sola, le fafine ua sola. Ua alu i si ona aiga ma si ona mata ua fula. Tapena ma tamaiti, si ma le TV. Ave uma na mea fale ae malai oi sola. Se o le poga i nei mea uma, o le tamaloa lava e fua. Soona fai ai fua lava lea, o le fafine ua fula na tautua. E le o se mea leaga le fua, lea e mafaufau i le Atua. Fai mai le fua foia, i lona alofa e le saua. Le fafine ua sola, le fafine ua sola. Ua alu i si ona aiga ma si ona mata ua fula. Tapena ma tamaiti, si ma le TV. Ave uma na mea fale ae malai oi sola. Ia o si foka malia le susuga ia nanai ofisa. Faafiafiaga o le afiafi mo le manava tiute ma galuega le malu o le tatou atunuu. Aemaise i latou lena ua amatalia foi galuega o le sifi po. Nai alii malu o le Malo, nai alii ma tamaitai fomai, nai security, o i latou o lo o galulue i kamupani taitasi. Faamalo atu ia te outou. Malo lava le onosai, malo le faamalolosi. Pisi luga la tele lenei foi afiafi i le manava o tiute ma galuega le tatou atunuu. Onosai, onosai tatou i luga o le auala. A faapea lena ua poloka se vaega o le auala na e te i ai, ia o le tuualalo lava le tatou polokalame mo le mamalu o le tatou atunuu. Onosai tatou ma faautauta lelei, aua te fai mea ita. A o le fesili lena, o le a le mua sola le fafine? Vaega muamua e ala solo le fafine faaiuga o le vaiaso. Usu oe i le taeao, 12 itula alu atu i le fetaui le totogi. E aga e faapisapisa atu ai le lou matua ma fesilisili pe fia itula na e alu ai. A foi e maitau le lou matua, e fai foi le taimi a le palagi e le maua le tau a le lou matua. Lua, o le fiu o le lou matua e viga atu se seleni e lafo le lako. Ua i fiu le lou matua e kapisa. Alofa si ou uncle, alofa si ou uncle. Kala re arko inga, o ha uncle. E a nga sau ki sila ka si ou uncle. Ua le sau le mafaufau o le stoe, a? Ia le lou matua foi la le ua amata foi ona gavevela le koko. Amata loa foi ona siisii ma le voice o le lou matua. Ia pau la o le mea e maua. O le fekoai o ipu ae makonikogi ai ki kaka. O tai le afiafi. Faapopo la le falai elegi le afiafi ma le alaisa oka. Kongi e koe ma le kapisi ua le aoga. Ae aua la ne i saka le kaloki ae e fua. Uma upu. Pa ae vaai la le koe saofai le lolo makua. Ua e ke foi atu le fale ua le koe o le tulaga o le TV, ua le se TV a o le koe o le tulaga la i ai. Ua alu ma le fafine. Ko se la le foi ma le fafine la faauma atu i ana mea fale. Ua o lona igoa la e alu ai. Ko se totogi le tama. Ae ma le suiga o le voice o le toeaina. A, nofo mai lalo. Ngai ke iloa lelei ae faapea foi au uiga o aiga e alu alu a vevesi. He lava ku a vevesi, ngai ke iloa lelei au ua tele lou alofa ia te oe. Nofo lelei i lalo, ngai ke iloa lelei ia oe le ku mai ka mai ke o fekanisi. Lea ua tea 27 minute tale o le itula e 8. O lou ivi oe, aua e ke alu. Ia iloa lelei lou ivi asoaso nga ke fealuai ma oe. Ngai ke malosi ai ma e fefeke ai. Tailo kai pule. Whanau file mo i tomo tanga le afiafi le malu o le tatou atunuu. Tailoga i pule ma faafiafiaga o le afiafi. Lea ua toe 23 minute talu le itula e 8. Ia, tali itula e 8, ona taliu mai foi lea o le tatou polokalame. Pea na masani ai tatou ia afiafi o Aso Faraile, tatou mafutaga tatalo. Faatalofa atu ai i le tatou polokalame o le afiafi i nisi o tatou paaga uma lava i luga o le tatou Facebook, luga o le tatou YouTube, lea foi faatasi mai. Justiva faatalofa atu. Faatale vave. Tama le mai lio faatalofa atu ma Meleane tu tu Vaifale faatalofa atu foi lenei vaega o le afiafi. Pesa Roberts faatalofa atu, malo le soifua manuia. Afiafi o le Alisa Faapopo ma le Koko. Faatalofa atu ia te oe ma le aiga lenei foi afiafi. Ia faatasi mai i Papakula. Koro Tesimale faatalofa atu le mafuta mai Brisbane, Ausetalia. Ayutita Moasili faatalofa atu. Luga o tatou YouTube le faatasi mai foi nisi o tatou paaga faamalo atu ia Pele Lili. Papalii Sina faatalofa atu le polokalame. Faamalo atu foi ia Iosua Teo malo le soifua manuia. Missionary Poto faatalofa atu. Malo le galulue, malo le faamalolosi lenei foi afiafi. A faagasolo pea nisi o tatou musika. Faamalo atu ai nei ave taavale uma lava. I le atu o lena o lo o feagai ma galuega o le sifi po ave taavale. Iosua Teo le mafuta mai ina le tatou malae vaalele i Aukilani. Aemaise nisi o le atunuu o lo o feagai tiute ma galuega o le afiafi. Fia maua sou sa Omega ka Ia ngā lou ingoa Omega ka Sa le tau ngofie Omega ka Fili mai loa i le Omega ka. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9 277 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le kesi le Omega Cars. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Māngere faapea Manurewa mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau le telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa Fomai i Māngere i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. 1593 Amo Radio Samoa. DJ Magic. Let's go! Let's go! Hey! What's happening? Oh, hey! What's happening? Hey! What's happening? We drinking tonight, girl. DJ Magic. Toe 12 minute o le tale o le itula e 8, tale itula e 8 ona tatou see atu lea le tatou polokalame masani o le tatalo mo oe. E lenei foi afiafi le taua foi lenei polokalame fesoasoani tele mo tatou. Ia, o le a tatala foi lea o le tatou polokalame pe a tala itula e 8 faatasi mai tinā. Ia, mo le taua lenei polokalame mo tatou. Ia, mo le mafuta mai le tatou atunuu, o lea ou te vaavaai atu o lo o i ai nai tatou faasilasilaga i luga o le tatou polokalame. O le a tuuina atu e le i taina le itula e 8 i lenei foi afiafi. Faasilasilaga lenei, o le a faia se faaaliga. Faaaliga o laia o le Pasefika matatau, matatau mo pea po o le malu i te puke o Tara Community Centre i le aso Toonai 15 o Novema i le itula 11 i le afiafi. E mafai ona fai sou laei faa-Samoa e faaali ai ia lau pea po o lau malu. Mo nisi faamatalaga, valaau ane le telefoni a Sabrina, a Sabrina Fale i le 021 963 31 021 963 31. Aua ne i galo le tatou tusi o le Vaofilifili ma le tatou tusi soga, o lo o maua pea tatou tusi na e lua i le tatou ofisa i le 3436 Hopewell Avenue i Manukau i lona tau e $70. Valaau mai le tatou telefoni o le 262 153 262 153 i le taua o tatou tusi, tele le oa le gagana Samoa o lo o i ai. Fesoasoani foi mo tatou. Aiga sa tafatoa i Iva i le motu tele Salafai. I le ava ma le faaaloalo e tatau ai, matou te faasilasila atu ai e faapea, ua i ai le finagalo o tamā po o suafa o le tatou aiga sa tafatoa i Iva, o le a faia le feiloaiga ma le talanoaga a suli ma feoi uma o Tafatoa Muagututia, le uluai alii o Iva, i le aso 12 o Setema 2025 i le laoa o Tafatoa i Iva i Faasaleleaga Savaii, Samoa, i le itula e 9 i le taeao. Matou te tatalo atu ai ma valaau atu lo outou paia ma lo outou mamalu e susu mai ma tala mai aao, tatou auai i le aso taupoina aua le faamoemoe o si o tatou aiga ia teuteu ma faalelei ia lo tatou lotoifale ma soalaupule ai ia nofo po o matai o si o tatou aiga sa fuafuaina. Ma o le a taofia lava le faaiuga o le a tasi i ai le tatou aiga i le aso i lou le auai mai. Ma le faaaloalo lava, sainia lenei faasalalauga e suafa o le aiga sa Tafatoa. Sainia le faasilasilaga lenei e Tafatoa Uaita Lima, Tafatoa Agasa Tafaleti, Tafatoa Iosefa Tafa Kesio, Tafatoa Laifa Lima, Tafatoa Fuamai Tafa Moavaa, ia ma isi suli o le aiga sa Tafatoa o lo o nofo i le aiga. Mo nisi o faamatalaga e fia malamalama atili ai faamolemole, valaau mai fesootai i le telefoni a Tafatoa Fuamai, po o Fuamai Tafa Moavaa, po o Esther Tofilau Tevaga, Tafatoa ia, po o Tafatoa Fuamai i le 021 085 09 095, 021 085 09 095, po o Esther Tofilau, Esther Tofilau i le 021 029 266 70. Ua le toe aoga ona toe faatoatele o atu fanau pe afai ua le tausia ae faasalalau. Le isi tatou faasilasilaga lenei, tama fanau a Sau. Tulou Samoa lau faafofogaaga i le ava ma le faaaloalo e faasilasila atu ai i le mafutaga tama fanau a Sau i Niu Sila nei. O le a faia le tatou fono i le aso Toonai aso 6 o lenei masina, lona iva le tuatusi masani o le 115 Bairds Road i nai Otara mai le 3 le afiafi seia paia le itula e 7. Tatalo atu ai i le ava tele i tama fanau uma o le tatou nuu ina ia tala mai aao, afifio mai, tatou mafuta ma feiloai, aua lava le atinaeina ma le taumafaiga o le tatou mafutaga. Faamolemole e faamanatu atu sau resitala ma sau plate aua se tatou faamalositino. Faamoemoe i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia tatou aulia i le aso. Faafetai o le laulau a fono. Pea i taliga le tau ai misa o nisi aiga e mafua mai ua le lava o le tausiga. Toatasi e faigaluega a o le toalima na o le vaevae. Ia, pau na o nisi o tatou faasilasilaga o lo o taunuu mai i luga o le tatou polokalame nei vaega o le aso. O lenei foi afiafi lo toe 8 minute talu le itula e 8. Alofaaga e molimoli atu ma Lucia Vincent, alofa atu lau susuga Fitafita. Ia, o le alo o le tama fanau o le tatou atunuu o lena o lo o i totonu o le nuu paia i Israel o lo o mafuta mai i lenei foi afiafi. Alofa atu brother, manuia galuega o lo o feagai ma oe. Johnny Finau faatalofa atu, mafuta mai malaga nei Papa Toetoe. Elizabeth Ifi faatalofa atu le polokalame, malo le soifua manuia, malo foi le lagi mama. Ia la Aukuso faatalofa atu lenei afiafi, pena foi ia Roberta Pele Masina. Ai ai manu. Ia, tapena mai, tapena mai le tatou polokalame le talo mo oe. A faapea o lea e te mafuta mai lenei afiafi, e leai se manaoga faapitoa i lou loto, le a se mea o lo o e naunau i ai, o le a se gasegase, o le a se manaoga, o le taua lena o lenei polokalame, o le tatalo mo oe. Fesoasoani lea i o tatou loto, e faamanuia foi le Atua ia te oe. Leaga e i ai lou talitonuga, o le malosiaga o le tagata, o le tatalo, o le tatalo. Ia, tale itula e 8, ona tatou see atu lea i le tatou polokalame na i lenei foi afiafi i luga o le uati, lea ua toe 7 minute tale o le itula e 8. Lea ua toe tasi le minute ona tale o le itula e 8. Manatu o lea ua tapena le tatou atunuu ia le tatou polokalame masani foi o le tatalo mo oe pei ona i ai sona faaopoopoga lenei foi aso Faraile. Faafetai i le Atua o lea ua mafai ona taitai mai le soifua o le tatou atunuu mo so tatou ola, faaauauina o lenei polokalame taua ma le talitonuga o le malosiaga o tatou tagata o le tatalo. Tatou te fesootai ai i le Alii, momoli ai o tatou manaoga, momoli ai o tatou mai, o a mea uma lava i o tatou loto, pau lava le fesootaiga a tatou o le tatalo. Ae faafetai i le Alii, lea foi ua maua mai ia le soifua manuia, ia ma le soifua laulelei, ia na auauna pei ona i ai lenei polokalame, le faletua po o le tina ia Salome ma le tina ia Talosaga, ia lea ua faataunuuina ai le tatou polokalame i lenei foi afiafi. Usi mai a le faafofoga. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai, mai le malosi o le itamai. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai, mai le malosi o le itamai. Lou agaga faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau na te uumau oe. Siia e lou leo malaga e lelei oe. Galulue mea uma mo au, silafia e ia oʻu manatu. Le Atua le mauga, le Atua le vanu, muamua pea o lo lelei, lelei mea uma. Lou agaga faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau na te umau oe. Siia e lou leo malaga, e lelei, e lelei oe. Lou agaga faamanu faafetai, o le Atua o le vavau na te umau oe. Siia e lou leo malaga. Faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei afiafi. Faamalo le soifua maua ma le lagi e mama i le paia lasilasi o Samoa o lo o tatou mafuta i lenei afiafi. E le gata i Niu Sila nei, a o Samoa, le Pasefika, ia ma le lalolagi atoa. E faatalofa faapitoa atu foi i lo tatou tamā ma tinā matutua. Faafetai mo a outou tatalo, lo outou soifua tatalo talitonu o le Atua lava le tali o tatou manaoga uma. Ia alo maia Samoa ma le tatou polokalame o le tatalo mo oe lenei Salome Mitiomoe. Tausaga Tuatoa, talofa Samoa. Ma se faaopoopoga o le tatou polokalame o le tatalo mo. Tatou faalatalata atu i le Atua i le tatalo. Faamanuina le suafa o Ieova. I ai lo tatou omai ma le loto e faalatalata atu i lo tatou Atua, o le na te faafofogaina a tatou tatalo. Pe fetalai, faailoa atu mea tatou te mananao ai, e ala i le tatalo ma olega, auā o lo o manatu mai o ia. Sakaria mataupu e 6. E le o le fitafita, e le o le malosi, ae mana o le Agaga Paia. Eperu e 4 fuaiupu e 12. Faafetai i lou lelei le Atua, e te faamanatu mai ia te i matou, auā o lo o ola lau upu. O lo o matua galue foi o lo o sili foi lona maai i pelu uma e faatau maai ona itu. Aleluia. O lo o vaevae foi e oo lava i le vavaeeseina o le loto ma le agaga, o gaugāivi foi ma aano o le tino. Aleluia. Auā le Atua lo matou Tama, e le lilo foi i se tasi mea na faia i ou luma. Ua e faapena ona e faafiafia i loto o ou tagata. Auā le Atua, o oe o lo o matou maua ai le ola nei ma le ola outou o mai ia te au, o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega. O au foi e malōlō ai outou, fetalai Iesu, e te fesuiai a matou avega, ua e fetalai ia outou amoina la'u amo. Auā o la'u amo e māmā ia. Aleluia. Fai mai ia outou faaoao mai ia te au le agamalu ma le loto maualalo, ona maua lea e outou o le malologa o outou agaga. Iesu e faafetai, auā e avegofie lau amo, o lau avega foi e māmā ia. Lo matou Atua Paia e, e faapena ai ona faatalosagaina lau faauuga fou ma le ola mo lau upu faauuina e tautalagi ia Salome Mitchell, ia aemaise foi o lou atalii. Faapena ona matou feiloai ma taitaiina foi la matou alaleo i lenei afiafi i le afioga ia Tiatia, lo matou tama, le suafa manumalo Iesu Keriso, agalelei foi ia Lui ma Ana, ia le alii pule, ia ma le tamaitai pule foi, susuga i faafeagaiga o lenei foi alaleo, Radio Samoa, ia aemaise foi le Atua e le susuga i faafeagaiga uma o lo o mafai ona latou tapuaia lenei faiva. Lo matou Atua, agalelei foi i lau afio, le suafa manumalo Iesu Keriso, le auaunaga a le tamaitai ia Salo, Salome lou igoa. Oi foi. Julia. Julia. Julia Amosa. Ioe lo matou tama paia e, o lo o faapena ona i ai nei ia po o malaga atu foi i luga o le vaalele ona o nisi o fuafuaga faa-ekalesia i lo tatou atunuu pele o Samoa. Ia lo matou tama paia e, e tataloina ina ia faapena ona aiaina finagalo ma loto uma tagata e matou te omai matou te tutū faatasi, matou te saili malo atu i lau afio le Atua o le manumalo. Ieova e, O le matou tatalo lea, faafofoga alofa mai ona o oe Iesu ua ala ai le valaau. Amene. Amene, amene, faafetai Saga. O se faamalosi mo i tatou i lenei afiafi, o le a maua mai lea i le tusi a Paulo i le Ekalesia i Filipi. Oh, hallelujah. Filipi i le mataupu e fa, o nai fuaiupu o le a ou faitauina. Glory to God. Fai mai le aposetolo, Ia outou olioli i le Alii, aua le aunoa. Ou te toe fai atu, ia outou olioli. Hallelujah. Ia iloa lo outou agamalu e tagata uma lava, ua lata mai le Alii. Amen. Aua ne i popole outou i se mea e tasi, a ia faa, a ia faapea, a ia faailoa atu o outou manao i mea uma lava i le Atua, Amen. i le tatalo ma le faatoga, atoa ma le faafetai. O le manuia foi mai le Atua o lo o silisili lava i mea uma e manatu i ai, e leoleoina ai o outou loto, atoa ma o outou mafaufau ia Keriso Iesu. Wow, e matautia a le alofa o Paulo i lenei Ekalesia, o le o masani i tatou le, i le afioga a le Atua, o le, o le alofa o Paulo auā o le taimi na tusi ai lenei tusi o lo o i le falepuipui, ae fai mai na i ai e na alolofa iā Paulo ave i ai tupe e fesoasoani iā te ia, aemaise lava le tele o tagata na faafoeina e le aposetolo o latou soifua. A, fai mai, ia outou olioli. A o le fesili i lenei afiafi, afai la e, o la tatou te popole, se i tau mai lava Saga, e mafai ona e moe pe a e iloa la ua tumu lou mafaufau i popolega? E matua le mafai lava ona maua se, pe a tupu le popole. Tasi lava lona aea, na o le faalatalata atu i le Atua. Amen, ia vaai. O le tali, o le talitonu lava lea. Fai mai Paulo, aua ne i popole outou i se mea e tasi, ae faailoa atu. Amen. Taisaga, faailoa atu outou manao i mea uma lava i le Atua, i le tatalo, aua e ese le tatalo, ese foi le faatoga, a. Amen. O le tatalo tatou tatalo faatasi, a o le faatoga ua fai lava sina loloto, a. Amen. Ai o oe lava i lou, i lou va ma le Atua Tama e, a. Tama e alofa mai, ua ta le lavā oi, a. O le manuia foi mai le Atua, o lo o silisili i mea uma e manatu i ai, e leoleoina ai o outou loto, Amen. atoa ma o outou mafaufau. O le mea moni lava, e pai lou, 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 lou ao i le, i le, i le, i le, i le aluga i pō, o taimi na e, o taimi na e sau uma ai po o a ni faaletonu o le aso, o a ni mea o popole i ai, a. A o le taimi foi lena e galue mai ai le tiapolo e fau i lona, i lona mafaufau, faamanatu uma mai ai mea uma negative uma o le aso atoa, a, ia te oe, e te moe atu po ua ta se fia, a. Lea la e ala ai ona apoapoai mai le, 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 le aposetolo, o le manuia, fai mai o le manuia mai le Atua, tatou te manuia ai, fai mai, auā, a Saga, ia, o lona uiga, o lou, o lou va, o le tatou va ma le Atua, e tāua tele, o le tatou mafutaga vavalalata, a Saga, e tāua tele le tatou mafutaga vavalalata. Aua afai e te silafia le Alii, afai e te silafia o le, o ia e tali, o, Ua e silafia o Keriso na maliu mo i tatou. Ua e silafia o le, o le filemu mai le Atua e le taitai faatusaina i le filemu o lenei olaga. Mea uma na fai ai Keriso, a, mea uma na fai ina ua afio mai e aumai le Malo, Malo le Atua. Mea uma na fai ai Keriso. Afai ua tatou talitonu i ai, a, saga, ua tupu foi ma le tatou faatuatua, a, ua, ua, ua o le fai soo, fai soo, fai, fai, fai lava. Faifai lava o tatou masani. O le uiga o le tatou faamalosi, leaga ou, ou, ou te sila, ou te iloa lelei lava e au, e ese le taua, a, e ese le ta, tatalo, e ese le taua pipii i le Atua, e ese le taua po o le a le olaga, fanau, aiga, faalavelave i Samoa, le atunuu, le, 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 le economy ua fai sina maulalo, ua, ua, ua maualuga tau a ua leai ni, ni tupe, mea faapena. E aafiaina uma ai lava tatou, ae fai mai Paulo, fai mai Paulo, ave uma, aumai uma, ave uma i le Atua outou, outou manatu uma, a ia o mai, fai mai e i ai ma le faafe, le a le mea e i ai Saga, pe a e alu e ave talosaga, e alu ma le faafetai. A, aua o le tele ia o tatou taimi tatou te o ma tatou lisi e faapena le uumi, ae lipi ma se faafetai na faia ona o mea na, o mo mea na aumai e le Atua ananafi ia ma le taeao ma seia oo mai i lenei taimi. O le uiga lena o le tala, e le faigata lava le tatou faamalosi, tatou pipii i le Atua, faamalosi. Vili le telefoni i lau uo lena e te masani ai, tatalo mai Saga, vili le telefoni ia Alofi, vili le telefoni i e, vili le telefoni ia Tiatia, Tiatia, faamolemole se i e tatalo mai ua talela va, a, lenei fanau ua faigata, mea faapena. A mo toalua ai lea e outou, o avega ia e te, e mamafa ia te oe, aemaise lava i si a tatou itupa, a Saga i le tele o taimi. O le tatou itupa e tele ina tatou aveina uma le malosi aua o tatou e iloa mea la e i ai le fanau, o mea uma na i ai, o tatou e tau uma i ai nai tamaiti e tamomoe mai i ai. Ia tuuaia foi nai tamaiti e close i o latou tama se i tulou. A o le uiga la lena o le, o le tatou faamalosi, fai mai Paulo, aua ne i popole outou i se mea tasi, a ia faailoa atu o outou manao i mea uma lava i le Atua, i le tatalo, i le faatoga atoa ma le faafetai. E mulimuli, mulimuli mai lava ma le faafetai. Toeitiiti lava uma. O le manuia foi mai le Atua o lo o silisili lava i mea uma e manatu i ai, e leoleoina ai o outou loto atoa ma o outou mafaufau ia Keriso. Vaai le Salamo e 23, o Ieova o lou leoleo mamoe o ia, e leai se mea ou te mativa ai. Na te ave au i le mea o i ai le vaomu'a ou te, ou te taoto ai, na te taitai ia te au i tafatafa o vai e tafe le le kelesaga. Na te faafoisia mai lou agaga. Na te taitai ia te au i ala o le amiotonu, ona o lona suafa. E ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te le fefe i se mea leaga. Auā o oe, o ia, faatasi ma au, o lana laau ma lona tootoo, e faamafanafana i tatou. Atonu o i ina e te toolima i ai, Salamo uma na e te fiafia i ai, ma Afioga a le Atua. Taimi lena e te, taimi lena e te, e te tautala ai ma e fai atu i lou tama, tama, ou te talitonu i i, ou te talitonu i au afioga ia, ta fia maua le filemu lea e maua i i. A, ia o se tatou faamalosi lena mo lenei afiafi tuu atu i ou autafa, ia ua tatala a tatou laina. Faafetai, faamalo 377 1593, o lele ua vaai atu, ua emoemo mai. Viia le Atua ma le upu faauuina, ia ae faatalofa atu le tatou valaau o lo o i luga o le laina. Saunoa mai. Faatalofa atu ia te oulua faletua. Talofa Faau. O sui vaaia o le Atua. Aleluia. Faafetai, oka le manaia foi o le tatou mafutaga tatalo i lenei afiafi. Aleluia. Moni ma faamaoni o le fiafia e ola tatalo ma faitau Tusi Paia. Oka o fai lea ma sulu i o matou tatou vae malamalama i o tatou ala. Faafetai talosaga mo le tatalo i lenei taeao, lenei afiafi. Lagona le fiafia ma le olioli aemaise foi faamalosia. Salome, oka oka ai le manaia sao lelei ma faamaoni. Afioga Paia a le Atua. Ia ae viia, viia, viia lava le Atua e ui lava ina i ai faigata ma tiga i lenei vaitaimi o le olaga. Ia o tuutasi lava i le Atua, o le Atua e tali mai i manaoga o lo o fai atu pea i lea aso ma lea aso ma lea taimi ma lea taimi. Ia o manaoga masani lava o le tinā nei, si au fanau ma latou fanau, fanau e mamao mai e latalata mai. Ia, manaomia lava le tatalo mo i latou. O lo o i ai foi nisi o fanau o lo o maua i mai o le tino i faamai o lo o pepesi nei. Ia aemaise foi o nai ou uso ma tuagane ma latou fanau. So o se mea o i ai, manaomia le tatalo, ia aemaise foi tonu o si a matou ekalesia o lo o maua foi fesootaiga ma nai tinā ma tamā matutua, aemaise o susuga i le faafeagaiga ma ona tagata uma ma au tofiia e tutū faatasi i matou i le tautuaina o le finagalo o le Atua. Ia, o manaoga lava o lenei tinā, ia, ona ua matutua, ua i ai lava tiga faigata, tiga ma geso mata ma Amen. Le mea lea ua i ai nei lava, ia, ae o lo o tatalo, e le o mafai ona mapu le tatalo i aso uma, ae faafetai i le Atua o lo o faapea lava ona asiasi mai pea, tali mai manaoga, faamolemole lava lou ava ma lou migao ia te oulua o sui vaaia o le Atua. Aleluia. Toisaga, ia tali lona manao. E lelei lava le Atua. Amene. Amene. O ananafi o le aso e oo lava i le faavavau. Amene. Fai mai le Isaia e 44, a o lona fuaiupu e 19. Faauta, ou te faia se mea faatoa iloa, e tupu ae nei lava. Aleluia. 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 Fai mai, tou te le iloa ia. E moni ou te faia le ala i le vao lafulafuā, ma vaitafe i nuu naumati. Ia viia au e manu o le vao, o luko mai aena, auā ou te avatua vai i vao lafulafuā. Tinā. Aleluia. Tinā po o le tamaitai o le Malo. Aleluia. Tamaitai anaana i le Atua. Lea ua fetalai le Atua ia te oe. Aleluia. A, fai mai, auā o le Atua o vai i vao lafulafuā. Ua lafulafuā la, ua lafulafuā lava ia le vaega foi o le soifua i lenei vaitau. Ona o tau ma tulaga o lo o i ai. Tasi lona. Lea ua fetalai le Atua. Fai mai, ia viia au e manu o le vao. O luko mai aena, auā o te avatua vai i vao lafulafuā. Aleluia. O lona uiga, o a mea na ua mafatia po ua faaleagaina, e toe aumai e le Atua le vao, ua lafulafuā ai le soifua. Aleluia. A lea na te toe aumaia le vao, le vai e faamaluina ai. Ae a ea le toto o Iesu Keriso. Aleluia. Fai mai, o vaitafe i nuu naumati e tau mai ai, ua naumati a le faalogo i le malosi. Aleluia. A lea ua aumai i ai le vaitafe e faasusuina ai le toto paia o Iesu Keriso. Fai mai la ia, e feinu ai lou nuu na ou filifilia. Te iloa oe o oe o le tinā filifilia. O lou aiga o le aiga filifilia. Auā o le toatele ia o ou alo o lo o faapena ona o le galuega a le Atua, ia ae tainane foi le susuga i le faafeagaiga a lau Ekalesia, o nai tamā ma tinā matutua o lo o e taua pea. Aleluia! Ia viia ai le Atua fai mai, o le nuu lenei na ou faia latou te tautaua lou viiga. Aleluia! Ia lo matou Tamā Paia e faafetai tele lava i lau faamanatu i lou afine e te le o tuulafoaiina. Aleluia! Ae faapena ona latou avatu manaoga ma tautau atu i ou lava viiga. Auā foi, a matou vii ma faaneenee ona e afio ifo lea i le mea o lo o i ai le viiga a lau fanau, o ai la se faasagatau mai? Ieova, ia viia lava lau afio lenei afiafi. Faamalōlō, faamanuia, faafiafia. Aleluia. Ia faaū ai faapea i latou uma lava, o e matutua se o atu i se o aupito itiiti o si ona aiga, o lana fanau i atunuu mamao ma atunuu lata mai, ma Niu Sila nei, Samoa, le Atua lo matou Tama, e le pupuu ou aao, te pai ane, te pai atu, te pai ifo i ou aao faamafanafana, aao faaola, aao laveai, ia viia lava oe Tama, ona o Iesu. Amene. Amene faaū faafetai malo tatalo. O ka manaia faafetai faatumu le uto i lua fofoga aua foi le tatalo lenei po faamana le alu o le tatalo i taimi uma lava. Faamanuia le Atua ia te ulua o lua aiga ia aemaise foi o o le galuega o lo o faia pea la pea e le faigofie, ae tatou tu faatasi pea la pea i lea aso ma lea aso tatalo. Ae manuia ai o tatou aiga ma tatou fanau, fanau. Ia, faamanuia le Atua ia te ulua nei foi weekend. Taimi foi, foi atu i aiga, feiloai ma tama ma tinā ma fanau. Ia, ma faamanuia atu ai foi i le aso tama i le Aso Sa. Ia, tai. Ia, viia le Alii. Soifua ia, faafetai Faaū. Soifua. Soifua. Faatalofa atu i le valaau i le laina, malo le onosai. Thank you, Jesus. Talofa lava lua susuga faletua. Talofa Lonise. Ia, talofa malo le lagi mama ma le soifua maua. Ia, alofagia. Ia, lua susuga Salome ma Talosaga. Ia, viia le Alii. Malo, amene. I tatou aulia foi lenei itula o le afiafi. Amene. Ia, atu foi manaoga o lenei loomatua, tatou fono tatalo. Ia. Ia, na i ai foi nai faafitauli na oo mai i lou tino anapo i mai foi ma tiga. Ia, sa tagi atu lava ia Iesu Keriso, o ia o tatou Alii Faaola. Pei ona aumai ia, o ia o le leoleo mamoe. Ia, ia. I tatou i le ala filemu. Ia, a faapena foi le fetalaiga a le Atua ia Sapakuka. Ia. Amene. E le o le fitafita, e le o le malosi, le agaga o le Atua. Ia. Aua o le agaga lava ia o le Atua, o le tatou fesoasoani Amene. Ia. Tatou te tagi atu i ai, pe a oo foi ina i ai faafitauli. Aleluia. Pei o le mea la o ou valaau atu, ia tatalo mai foi mo lenei loomatua. Ia. E foi nai faafitauli ai po anapo, ia e viia ia nofo o le Aleluia. Tama agalelei i lou afine. Foi mai le malosi foi. Ia, tatalo foi mo si au fanau ma latou fanau. Ia. Nau a latou fanau, maua pea i latou le ola matatau i le Atua. Ia latou iloa ai pea ona savavali afioga a le Atua, pei ona taumafai atu ia i latou e aoaoina ai nai fanau. Ia. O le manaoga lena o nei loomatua aemaise foi o nai fanau i atunuu mamao. Ia. Le tau laulau atu ai igoa leaga e toatele foi tatou i luga o le laina. Ia. O lo o silafia e le Atua mea uma i so o se atunuu, ia e Ausetalia, o Amerika, o fea lava o i ai, aemaise foi o Samoa si o tatou atunuu, e i ai pea le mana o le alofa o le Atua Hallelujah, Jesus. Uiga foi le tatou atunuu i mea o tatou faalogo i ai, tatou faamoemoe pea ia Iesu Keriso. Amene. Le Atua mamana. Ia. Ia, o manaoga na nei lo matua faamolemole Salome ma talosaga. Ia, ua lelei. Ia, o nā ta e, na e, na e taua mai Sapakuka, a o lea o lau faitau o Paulo lava lea i ai i le, i le Filipi e 4. Fai mai Paulo, o mea uma ua moni, o mea uma ua tauleleia, o mea uma ua tonu, o mea uma ua mamā, o mea uma ua matagofie, ma mea uma ua logo leleia. Afai foi o se isi amio lelei, po o se tasi mea e viia, ia outou manatunatu i ia lava mea, a. Ia outou manatunatu i nei mea. Ieova o au lo matou Tamā, fiafia fai aʻe o matou loto ma o matou agaga, se tinā, se tinā a aapa, se tinā a valaau le Atua e si ana fanau. Ae faamuamua lo matou valaau atu ona o ia le Atua, e tigā ma gasegase o le tino, lele e, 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 e talanoa mai lava i le Afioga a le Atua. O lea foi ua matou o i le Afioga, i au Afioga Tamā, matou te tatalo le Atua e, ia e pai atu, ia e pai ane, ia e pai ifo, faaatoatoa le malosi o le tagata, a, aemaise o lo o mafaufau ia te oe i le ao ma le pō le Atua e faafetai na te silafia mai loa, e le o le fitafita, e le o le malosi, a o lou agaga lava o Keriso lo matou faamoemoega i o matou olaga nei faama ma tatala mo si ana fanau le Atua ia ola matatau fai mai ia ola matatau ma savavali i au i ou ala tamata po o ai lava e po o ai lava si ana fanau o lo o salalau le Atua o isi o o isi o lo o i Kanata I think o Amelika o Samoa o fea o i ai uma o auauna ai aua e leai se isi e le o auauna i galuega o lo o i ai Tamā asiasi atu le Atua aemaise i taimi e manaomia ai lau afio pai atu pai ane pai ifo e faamalosi i latou ua vevesi le lalolagi i le Atua e ua tele mea e tutupu mai ia e ia malutia i latou le Atua a o valaau atu faasino pea le ala ia te i latou e o atu ai i lau afio e pei ona aoaina e si o latou tinā tamā tatalo foi le Atua mo fanau a fanau e uma le Atua e o lo o salalau ai le Atua matou te tatalo e taua grandchildren ma great grandchildren le Atua e matou te tatalo ia malutia o latou ola muamua le Atua i taimi ua i ai nei vaitaimi faigata o faamai eseese o lo o pisi le Atua e matou te tatalo malutia i latou ia e faafofoga Tamā i tatalo a lenei tinā i taimi uma e, e, e saofaia ai i lalo le Atua ma valaau i lau afio le Atua e matou te tatalo i au afioga le Atua ia saga atili ona malosi ai lona fofoga le Atua e tautau e perofeta atu a o au afioga ia o perofetaga uma ia mea le Atua e faamanuia o a uma nisi mea i lana ekalesia taitai o le ekalesia le, le, le susuga i le i le susuga i le, i le taitai o le ekalesia ma le aiga, aiga atiakono ma e uma le Atua o lo o fai, o lo o, ma e uma o lo o fai a latou, o lo, o lo, o lo o tautuaina le Ekalesia, pai atu tama, pai atu, pai ane, pai ifo, le Atua faamalosia i la latou savaliga. A ia sili le Atua e, ia faapea ia Alonise le Atua, ia faapea ona e malu puipuia ia le Atua. Taimi o faigata, taimi o faalogo, faalogo atu i tiga o le tino, ua na iloa lelei le mea e alu i ai le Atua e. O le matou tatalo lea, faamanuia a o, a o alo atu i le Sapati ma le, ma le aso, le aso, le aso Sa o Tama, i le suafa o Keriso. Amene ma amene. Nise. Aleluia, ia viia pea le Atua i ou fofoga, i saga o tupupuina le agaga ma le mana o le Atua aua le faiga o lo o fai e vaiaso taitasi. Ia alofa atu, taunuu manuia i fale ma aiga, ia ia ao alofa o le Atua i luga o auala e feoai ai. Ia i suafa paia o Iesu, ia faasoifua ia. Faasoifua Lonise. Ia soifua. Faatalofa atu tatou valaau i luga o le laina. Talofa. Talofa. Malo le. Oi, ulugia. Ulugia. Ia. Talofa. Saga. Talosaga ma Salome. Malo le soifua. Ia, e magaomia lava se tatalo faamolemole mo kaika. Ma'i lava o le tino, o kuli, kauau, o lokua, o umaka. Ia, aemaise foi se tatalo mo si au whanau ia Muliaga Epi ma Sala Sam, whanau ia Monica o Christian. Ia, aemaise tama o le matou ekalesia Lotu Pope Samoa i Papa Toetoe, taeao le fai ai le shelter tinā i tama, alofagia tou aso a taeao e tuutuu malu, iu ai i le manuia, viia le Alii. Aleluia. Ia, aemaise foi nai tama o si ou aiga, Sioga ia Laulu Masaga ma Laulu Valusaga. Tofa ia ia Salemo ma le whanau. Ia aemaise lou nei tagata. Ia faafetai mo lenei po. Ia. Ulugia. Aleluia. Matagofie lava le faalogologo atu foi i lau valaau mai ulugia. Manatua ai lava le tinā. Aleluia. Ai, ua tuua oe e faia le faiva. Amen. O le taulogologo. Amen. Ia auā foi ia le soifua maloloina o le aiga mai e matutua se o atu se aupito itiiti ia ae tainane foi o atunuu mamao. Oe o lo o i totonu o aai o tagata matutua o maota gasegase. Ua leai lava se tasi o faapena ona lilo i lau valaau mai. Ae o le mea e, e taua, ona e leai se tasi o faapena ona lilo le silafaga ma le faafofogaaga a le Atua i lau tolaulau mai. Fai mai, auā o au nei, ua ou iloa ou manatu, ua ou manatu ai ia te outou. Vaai la oe. E ese la le lelei o le Atua. Fai mai ia tamā, e te valaau mai, a ua na iloa ia ona manatu, o lē manatu ai i lau valaau mai. Fai mai la, o manatu i le manuia. O ka sa se lelei o le Atua a, fai mai, o manatu i le manuia, ae le o le malaia. Hallelujah. Fai mai e ui lava ina i ai puapuaga ma faigata, ae fai mai, ae sili lava le malosi o le Agaga Paia o lo o afio i totonu ia i tatou. A ia, tala atu Tusi Paia, fai mai ua afio atu Iesu i le lagi, ae afio ifo le Agaga Paia e taitoaluaina ma i tatou. E le i tuulafoaiina i tatou e le Atua. Praise God. Afio atu Iesu e faia pea le faiva o le fautua. Ae fio mai le Agaga Paia e faapena ona fesoasoani o manaoga e ma tatou te mananao ai, o le manuia i le tino, o le manuia foi i le agaga. O e mamao, o e lata mai, o mai ma puapuaga o faigata, o tatou manaoga foi i le tamaoaiga o le Atua. Aleluia. A lea ua tali mai le Afioga a le Atua, aua o au nei ua ou iloa. O le Ieremia la e 29 fuaiupu e 11, ua ou iloa manatu, ua ou manatu ai ia te outou fai mai, o manatu i le manuia. Ae le o le malaia, e ese le manaia o manatu o le Atua, o lo o manatu ai ia i tatou. Fai mai, e ui lava ina tuua i tatou e o tatou tamā ma o tatou tinā, ae le galo lava se tasi o i tatou i le silafaga a lo tatou Atua. Faafetai ai lea Tama i lau silafaga mana, lau silafaga mamalu, lau silafaga e le lilo ai so o se mea matou te mananao ai, o a foi ni faaletonu, e le lilo foi, ae ese lou lelei Tama, e te faamanatu ia i matou, matou te tatalo e faamagalo, e te faamagalo, a matou a o gasegase foi o nai ou tagata le Atua, a matou tatalo e te faamalolo ou afioga fai mai, faatuatua atu ia te oe. Ona faia lava lea o le mea tatou te mananao ai. Fai mai le tala Tusi Paia ua uma ona fai. E leai se tau. Ua uma ona faatauina le tau. O le tau e le pala. O le toto paia lea o Iesu Keriso. Ae fai mai, e tatou te valaau atu. Fai mai, o le tatalo ma le faatauanau. Ia lo matou tama o lena la matou faatauanau i lenei afiafi, i le suafa manumalo Iesu Keriso, aemaise o lou atalii faamolemole tama, e te faamafanafana ma avatu i ai le loto fiafia. Ioe, aemaise foi le Atua o le Ekalesia uma lava o lo o faapena ona latou faafeagai i le tele o aso, aua ua matou iloa i le aso o le loomatua, po o le tina, le toatele o Ekalesia na auai. Ia e agalelei faamanuia atu i Ekalesia uma le Atua, ua le faapito ia tasi le Atua se manao, a ua matou valaau atu ona e le pupuu ou aao e te aapa ane, e te aapa atu, e te aapa ifo, aemaise lava o le fanau. Matou faalogologo atu i ai i le, i le afafine ia ma le atalii, ia ua le na o i laua, a o i latou uma o lo o faapena ona asiasi atu i ai. Ioe, o uso ma tuagane, o ona uso uma. Aleluia. O tamā matutua ma tinā matutua, o matai o lo latou aiga. Le Alii e Ieova e, o oe o le Atua tali manao. Faafetai aemaise lava o lana valaau mai. Tama, ia faaauau pea lau faamalologa ia te ia, ia aemaise foi o lau faamaisega faafiafia i lona loto. Ua ua matou iloa e le faigofie le valavala ai ona ua tuua e le tinā ia le aiga i lau valaau paia lo matou Atua. Tama e ola matou tatalo lea. Ia malie faiga malologa o lenei po e aulia le taeao o muamua ma aso uma o lo o totoe o lenei soifua e ala i lou suafa Iesu. Amene. Amene ulugia. Faafetai. Manuia tele le aso Manaia le tama. faalogologo atu Ia. ia oulua tinā. Glory to God. Ia faapena ona faamanuia pea le Atua Faafetai ia lava. te oulua. Taimi foi o le a tuua le fua, alofagia luga o auala. Aleluia. Tai lava. Feiloai ma fanau ma Tai lava. aiga, viia le Atua i so o se mea. Ia manuia tele le Aso Sa o Tama. Aleluia. Soifua ia. Tofa soifua ulugia. Soifua. Soifua. Amen. Faatalofa atu i le valaau i le laina malo le onosai. Ia, soifua manuia ia te oulua faletua ma le galuega paia. Aleluia. Tatou tau foi faamalo. Ke faamolemole a. Ia. O e fia manaomia se tatalo mo i maua. O lo o mai i luga o le auala i le taimi nei. Ia. Ia, faalogologo atu le polokalame. Ia e manaomia se tatalo aemaise o si a ma fanau. Oh, glory. Aemaise foi o aiga, ae o le ia ma le puipuiga a le Atua o i ai i luga o ala televave. Amene. Faamolemole lava. Ia. O ai lou suafa? O foi o Lafaitele Sakaria. Lafaitele Satalia. Sakaria, sorry. Ia, malo. Faafetai o lea la faitau le afioga a le Atua, ua na e te lua maua mai. Ia, ma Ia. tatalo ai lelei fai mai. Fai mai Tavita Ieova e, ia e faafofoga mai i lou leo, ou te valaau, ia e alofa mai, ma ia e tali mai ia te au. Na fai atu lou loto ia te oe i launa na e fetalai mai. Hallelujah. Ia outou sailiili mai ia te au. Ieova e, ou te sailiili atu i lau afio. Viia oe Tama, faafetai i lou alofa ma lou agalelei, faafetai i au afioga. Tapenaga le Atua e, e tapena ai o matou tamā ma tinā le Atua e, sii atu la faitele ma le tausi po o le faletua o i luga o ala. Le Atua matou te tatalo malupuipuia i laua, faamoemoega o lo o faamoemoe i ai aiga po o malaga atu i nisi away mai aiga, matou te tatalo Tama ia i ai lau afio, lagona le filemu, lagona le moni o au afioga na faitauina, lagona lou naunau ina ia saogalemu, lagona lou fiafia i le fia valaau i lau afio, i le o lo o iloa, o lo o iloa e ia e i ai lou manuia e maua i lou olaga po o lou soifua tatalo. Faamolemole Tama e i ai a la fanau, le Atua po o la, po o faamuli po o la e malaga i ai le Atua e, asiasi atu, paia atu, paia ane ia te i latou. O ai se o fia maua, o ai se o fia maua lau afio le Atua, paia atu le Atua. Faamanatu le tama ma le tina e tatalo, faamanatu au afioga, faamanatu le Atua tapuaiga a le Atua i mea o lo o i ai e maua ai le malosi o le tagata. Faapena i o la aiga uma lava, le Atua faamolemole matou te tatalo asiasi atu i lenei afiafi, le Atua e. A o talatalanoa ua maua foi taimi samasamanoa i luga o ala, le Atua e, ia i ai lau afio i la talanoaga fiafia, fiafia tautau aiga o le laumaua foi ia taimi ua na o laua ua leai se vevesi o le aiga, a ua maua taimi e talanoa ai le Atua, ia i ai lau afio, tu totonu ai lau afio i talanoaga le Atua. O a uma moemitiga o le loto ma le agaga ia te i laua, ia folasia le Atua, a o ave le taavale ma o atu i auala o lo o i ai Tama. O a nisi mea e le i fai mai ai la faitele i lenei afiafi Tama, matou te tatalo ia faapea ona e ave atu, aua o lau afio lava, o uiga ia le e te faaopoopo, e te faatele, e te fau i luga lou alofa le Atua e oo i le lagi. O le matou tatalo lea le Atua e, ia manuia, ia manuia, ia manuia ona o Keriso. Amene ma amene. La faitele. Hallelujah. Ia, faafetai tele ia te oulua o faletua e tusa ai o le Glory to God. talosaga molia mo i maua aemaise foi o si a ma fanau ma o ma aiga. Faamanuia tele le Atua i le galuega fita o feagai ma oulua. Ia i ai pea le agaga o le Atua e taitaiina ai le lua mafutaga, ia maua ni agaga se tele manumalo lona finagalo. Tai lava. Ia faafetai lava, faamanuia le Atua, ia faasoifua ia. Soifua ia, manuia le aso Sa o Tama o lo o loma mai. Amene. Ia, faafetai. Aleluia. Ia faatalofa atu tatou valaau i luga o le laina. Saunoa mai. Malo le onosai. Faatalofa atu i oulua. O le au, o le au malili. Malo le au. Kousa. Faamalo le soifua manuia ia te oulua faletua i lenei afiafi. Tai lava. Tai. Ia ua ou valaau atu, ia ua i ai foi o manaoga tumau lava e manaomia lava se tatalo. Ia. Ia ma fanau a ma grandkids ia Liloi ma tamaitai lea o Amaia ma Vana. O Liloi, ia. Ua aafia foi Talofa. Faamai o le flu, ia lea ua uma ona uia ala o le vaai o le fomai. Ia. Atonu o le a faamanuia i lenei vaiaso ia mafai ai ona o atu le toalua lea i le aoaoga o Amaia ma Vana. Okay. E faapea si ou atalii laitiiti ua afatia ai le au tamaitai ia. Ia, ia a o le tatalo lava ia e tuuina atu ia te oulua faletua, ia lua alofagia. Faapea foi le tina o le aiga o lo o mafatia i mai o le tino, o lona laualo, faapea ona mafatia ai lo matou valaau atu lea ia te oulua, susuga i faafeagaiga i lenei afiafi. Ia ae le mafai lava ona faagaloina le au aiga o i ai si ou tuafafine i Samoa ma siana fanau, aemaise lava le tamaitai lea siana tamateine lea na ia Lineta o galue atu ae nei ona ua ofo lava ia e le manao e faigaluega ma a ua ofo lava ia e alu e tausi lona tina i Samoa. Viia le Atua. Ioe, ia e faapea si ou uso laitiiti o Fonoti, Ioane ma si ona toalua ma le la fanau, ia faapea foi le tina malolo manumalo o lenei aiga i Samoa, o lo o i uta uma lava i Moamoa. Ia matou tatalo ma tuuina atu i latou uma i le tatalo i lenei afiafi, e le faagaloina foi le tina matua ia Mela i Grey Lynn, ia aemaise le tina Leti i lalo i Wellington ia Fou ma Lisaki. Ia, aemaise foi le loaloa o matou aiga. Ia, ae le galo foi lea le Ekalesia o lo o matou auauna i ai, ia faamanuia i matafale uma lava, ia maua se Sapati paia i le Aso Tama o lumanai nei, ia ae viia ai lau afio. O le matou valaau atu lea e ala atu i suafa o le tatou Atua ma le faaaloalo lava. Amene. Aleluia. Umamana tali o latou manao. Ua maua atu ia lau valaau o le lelei. lau valaau mai. Ona o lea e te valaau mai ona tatou o faatasi ai lea ua fai mai toalua pe toatolu. Ai le Atua a ea. Aleluia. Fai mai la Faataoto 21 muamua a ia. Lea e tusia fai mai o le finagalo o le tu o vaitae o vaitae ia i le finagalo fai mai ai la ia lea o le Salamo lea e 103 fuaiupu e 3 fuaiupu e 5 lou agaga ia e faamanu atu iā Ieova aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. Ua faafia ona alofa le Atua ia te oe ma si ou aiga ma si au fanau aemaise Leroy. Aleluia. A, ae te iloa oe le mea, le mea moni lava, e le i uma lava lena alofa. Jesus. Aleluia. Fai mai la ia lea, o le tamāloa o Tavita lou agaga ia e faamanu atu iā Ieova aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. O le faamagaloina aʻu agasala, aʻu amio leaga uma lava, o le faamaloloina oʻu maʻi. E le fai mai e faamaloloina na o se maʻi e tasi. Ae fai mai le tala a Tusi Paia, o le faamaloloina oʻu maʻi atoa uma. Aleluia, vaai mai, o maʻi atoa uma. A, fai mai, o le faaolaina mai loʻu ola ai le tuugamau. Ma e vaai la oe, e ese le lelei o le Atua. Po o a ni maʻi faigata o lea ua oo lava i tafatafa o le tuugamau, lea ua taua e le Tusi Paia. Fai mai, o le faaolaina mai loʻu ola ai le tuugamau, o le faapaleina oe. E tele mea e faaola, e toe tago toe faapale oe. Aleluia, e faapale oe i le alofa ma le alofa mutimutivale. E tele lava ituaiga pale ia tatou te vaai ai i le lalolagi nei. Ae ese lava le pale ua saunia e le Atua mo oe ma lou aiga ma lau valaau mai i lenei afiafi. Aleluia, fai mai, O le faaolaina mai lou ola ai le tuugamau, o le faapaleina oe i le alofa ma le alofa mutimutivale lo matou Atua. E olioli o matou loto matou te faafetai atu ona ua matou iloa o lo o faapena foi ona mafatia le tinā. Ioe, i le, i lenei afiafi, a o le suafa manumalo Iesu Keriso, ou te tautalaina ai le mana o le faamalologa ia te ia. Aleluia. E pai atu ma le mana, o a lava mafuaaga, o maʻi pipisi, o maʻi eseese, Tama e faapena ai ona gasegase lou afine, ia liaʻi ese ma le aa i le suafa manumalo Iesu Keriso. Ua ua ia te au le pule ma le mana o te tautalagia ai le mana o le upu a le Atua ua ua uma ona fetalai Iesu Keriso ma aumai ia i tatou le pule ma le mana tatou te faatonu ai i agaga leaga o maʻi ma mea eseese e faalavelave mai i le soifua o lana fanau. Lo matou Tama e tuuina atu, o a foi togafitiga ua faapena ona faia e fomai, agalelei lau afio, faamamanaina e lau afio i le suafa manumalo Iesu Keriso. Ou te tataloina foi le Atua totonu o le Maota, mea o lo o latou o aumau ai le Atua, ia sausauina i le toto paia o Keriso Iesu. Aleluia. O le ulufafo foi ma le ulufale, o le fanua atoa ma fafo. Tamā ea, sa se mea leaga ona faalavelave i mea e aumau ai le fanau a le Atua. Ia lo matou Atua paia e avatu le fiafia, le olioli ma le filemu. tatalo ai ina ia alafai mai le taeao ua i ai le suiga fou, auā e lelei oe Iesu. E fou ai mea uma, e fou ai le ola, e fou ai le fiafia, e fou ai le malologa. Aleluia! Lo matou Atua Paia e, ia faapena ona agalelei i ona aiga uma sa ia taua mai, atunuu mamao atunuu lata mai, o faifeau manumalo malolo, o tinā matutua ma tamā matutua o si ona aiga. Le Alii e, matou te tataloina ia faapena ona i ai lau faamanuiaga, aleluia, i tamā ma tinā matutua o lona aiga. Tamā faamanuia tele ia te ia. Oh, glory to God, excuse me. I lou suafa manumalo Iesu Keriso, totonu o le fale. Aleluia. Taavale, o mea uma, sausauina le toto paia o Keriso Iesu. Amene. E ala ai le valaau. Faafetai tele lava Tamā. Amene. Amene. Amene le aumalili manuia tele. Faafetai tele, momoli atu le agaga o le faafetai. Aleluia. Ua tusa o le tatou mafutaga tatalo foi i lenei afiafi. Kota kataramana. Aua le matou tatalo. Ia alofagia e le Atua lo oulua soifua. Aleluia. Tautua i lana upu. Ia aemaise ia faatumu pea la ulua utu aua le faagagaina o oulua. E tusa o le va feagai ai ma lo tatou Atua e fai oulua ma sui o matou talosaga tata. Ia ia faapea ona faamaga le upu pulapula i oulua fofoga. Ia a taliu i aiga, faamanuia le Aleluia. O o le valaau atu lea ma le agaga faaaloalo ae faasoifua ia mo lenei taimi. Faasoifua le aumalili ma le aiga, manuia le aso Sa Tamā. Aleluia, yes. Faasoifua. Faatalofa, a, 3771593, o lo o avanoa a tatou laina, ne i te i ua e faatali, na e fiu faatali toe valaau mai. O lea, o lea e lava lava le taimi. Le ua sau. Saunoa mai lea ua i luga o le laina. Ia, malo le soifua lalelei. Talofa Leilaki. Faafetai lava lou manatua pea lou igoa. Aleluia. Ia faafetai lava mo le tali mai foi o le valaau atu. Ia, o lenei lava e fai lava ia finauga mama'i o le tino. O le mea lava e tasi. Ia, e ua tasi lava ua na o le Tama Faalelagi le fomai sili o lenei olaga tatou te i ai. Ia i ai ia faatasi pea Tama i le lagi foi faapea nai si au fanau ma latou fanau fanau. Pe ona i ai se tasi foi o atalii ia si au grandson ne ua lua aso e le ai na ave foi i le falemai ia ua na o le moe ae le ai ma le faaaloalo. Faapea foi nai au grandchildren faamolemole. Ia, a o le mea lava e tasi pei ona i ai foi ia au aunty ma ou grandparents, latou fanau ma fanau, pei ona i ai foi matagi ia Eli ma Naia ma Motiana, o lo o taape solo i tua e fia o le lalolagi, ia ae o lo o talitonu, o lo o feiloai i luma o le Tama Faalelagi e ala i talosaga ma tatalo i aso uma. Ia e le gata i lea ma le faaaloalo i si au Ekalesia, tama ma tinā matutua ma aiga taitasi, ia ma nai faifeau ma nai o latou au aiga. Ia ae le gata i lea ma le faaaloalo lava le aiga o si ou toalua e i uso ma tuafafine ma latou fanau ma fanau, ia ma le faaaloalo ua ou valaau atu ai lava ma le faatoa ua toeitiiti galo nai ou tama matutua o Lulu ma Usoalii ma nai o latou aiga, Faifeau Talai a le Ekalesia Taapisolo o lo o talaia ana Afioga Paia. Ma le faaaloalo lava ia te oulua nai ou aunty faamolemole lava i le alo le ava ma le faaaloalo. Malo Leilaki, atonu ai na afai na e misia le tatou faamalosi, lea la ua toe faitauina atu e manaia mo, mo tatou uma, e le na o oe ma lou aiga o tatou uma. Fai mai Paulo, Aua ne i popole outou i se mea e tasi, a ia faailoa atu o outou manao i mea uma lava i le Atua, i le tatalo ma le faatoga atoa ma le faafetai. O le manuia foi mai le Atua, o lo o silisili lava i mea uma e manao, e manatu i ai, e leoleoina ai o outou loto atoa ma o outou mafaufau ia Keriso Iesu. Ieova o au lo matou Tamā. Faafetai mo lenei tinā e saili, e saili, e saili Tamā. Ae matou te tatalo o au afioga uma o perofetaga uma lava nei mea le Atua e, ina ia, ina ia oo i le taimi popole ae manatua e leilaki ta tatou ta matou tatalo i lenei afiafi, ona matou tatalo faatasi ai lea e le gata i lona aiga, ae tatalo foi mo isi tagata le Atua e. E tele nei si o si ona aiga, o si ana whanau, whanau a whanau, o lana grandson, ai sa, ai sa gasegase tama'i o ia le Atua e, o ona aunty, o Matangi, ia Eli, Manaia, Ekalesia i tamā ma tinā matutua, aiga o si ona toalua, uso ma tuafafine, Lulu ma usoalii ma aiga o e o lo o talaiina au afioga tamā matou te siiina uma atu le Atua, ma matou, ma matou vaai i au afioga le Atua, i le matautia le Atua o le leoleoina o matou loto le Atua, i le mafutaga vavalalata lea ma lau afio, paia atu, paia ane ia Leilaki ua fai lava ia ma, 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 ma fofoga o lo latou aiga i lea, i lea aso Faraile ma lea aso Faraile. Le Atua, ia, ia asiasi atu, asiasi atu i siana whanau le Atua, paia atu, paia ane, e iloa e le tagata i lona, i lona, i lona naunau atu tamā, e iloa lava e le tagata e leai ua pai mai le tamā, ua i ai le suiga tamā, faamanuia lana tapuaiga, faamanuia lana tautua i si ona aiga, ua fai lava ia ma leo o lo latou aiga, ae le, e le taumate e le na o le pau ia tamā, faamalosi le loto, faamalosi le loto o Leilaki, faapipii atili atu lona loto i lau afio le Atua, talitonu le Atua, o au afioga e moni, e i ai taimi e te tali mai nei, e te tali mai nanei, o taeao lea, o taimi, o taimi e te tali ai tamā e le o, e le o matou taimi, o, o, o taimi ia a lau afio le Atua. E i ai taimi e te, e te faasavavali i matou le, i, i, i auala e fai sina fita le Atua, ona ia mafai ai ona matou valaau atu i lau afio, Tamā, alofa mai, o le ata malemo i nei faafitauli, Tamā, faapena le, le valaau a Leilaki i lenei afiafi ma aso uma lava e valaau mai ai Tamā faalototele, Faamanuia ia te ia, faamanuia maua lona soifua, soifua malosi, lona aiga atoa le Atua. Ia faapea ona e asiasi atu i ai le Atua. E moni au afioga, e moni fetalaiga a lau, a o lo o i totonu o au afioga Tamā. E le o ni a matou upu, a o upu mai au afioga. Ia tiu ai o ia le Atua, maua ai le filemu, ma talitonu ai le Atua, ona o Keriso ua matou ole atu ai. Amene ma amene Leilaki. Aleluia. Faafetai tele ia te oulua nai ou tinā, le lua agalelei foi ma le faataunuuina foi o lenei polokalame faataua e tatou te tou te fesoasoani mai ai i e o mafatia pei ona i ai foi au nei ua fia tausaga ua ono pe agai lava ma mafatiaga o le tino. Ae faafetai tele lava e le uma i taimi tatou te toe feiloai ai leaga o pisi tele oulua. Ia i le ava ma le faaaloalo lava, alofa atu foi i si ou tuagane na e on le na O Tiatia, o le afioga ia Tiatia, ia, la lagona mai e lou tuagane. Tai lava Leilaki. Ia, alofa atu o Leilaki, Tiatia. Ia fa soifua. Soifua ia Leilaki. Ua. Aleluia. Ia malo le onosai. La, la e le avanoa. 377 159 lea i ai a tatou taimi, valaau mai, o lea i o tatou luma le aso sa o tamā, ia, po o a foi nisi, a o e iloa lau uo o lo o fia maua se tatalo o ai uma, ia, po o le ekalesia foi, valaau mai lea e faatali atu saga mo, mo lau valaau. A ia viia le Atua, ah, viia le Atua i mea uma a saga. E tali, e tali e le o nei le, le isi taimi e le o, e le o taeao. Ae i ai ana taimi e tali mai ai a tatou tatalo. Ana leai le afioga a le Atua, ma te le iloa po o a upu a, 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 i, pe a tuu atu lava i le loloto o le mea o le tatalo i le Atua. A, o, o ana afioga ia e, e mafai ai ona talanoa atu faapenei. A o le mea moni e leai ni a matou upu, o upu lava o, o afioga a le Atua. Koisaga la. Ia faatalofa atu i le valaau luga o le laina, saunoa mai. Talofa malo soifua te ulu faletua. Talofa. Ia valaau atu lava ma le faaaloalo. Ia tatou talosia aso nai tama ua le o toe mamao le latou aso. Ia alofa le Atua ia maua se aso fiafia mo latou tama. Malo. Ia. Ia ona o nei e leai se tama o le aiga ua leva ona fai i lagi tama o le aiga. Ae o lo o manatua pea nai o tatou tama o le latou aso. Ia. Ia ua toe tasi lea aso ona taunuu lea i le latou aso. Ia. Faamanatuina. aiga. E gata i lea ia tatou Ekalesia foi ia susuga i faafeagaiga ma latou faletua. Amen. Lo faapena tauasi le ituvae o le ola i lea aso ma lea aso. Ia. Auā o tatou tagata. E gata foi lea o nai fanau. O lo o faapena ona savalia laueleele o atunuu e mamao. Auā le talaiga o le finagalo o le Atua. Amene. Talitonu o lo o manaomia e latou se tatalo. E tatalo mo latou. Ia aemaise ai foi o au o le tina o lo o maua pea mai o le tino. O lea ua 7 nei tausaga o feagai pea ma nei mai faigata. Ia ia te au lava ia, e leai se mea ou te pole ai logo o lo o mafuta pea i le Atua i lea taimi ma lea taimi. E gata foi lea o si au fanau, ia maua pea le ola ma le malosi. Ia maua pea lou malosi matou te mafuta ai pea ma si au fanau. Ia o se manaoga lea aemaise foi o ou atu atu foi o ou i luma o le Atua i lenei afiafi. Tai lava O lo o faapena ona fita oulua aua lava Aleluia. Talosagaina o tagata o lo o manaomia le fesoasoani. Amene. Ia o se talosaga atu lea mo oulua i lenei afiafi, ia maua pea le fiafia ma le olioli i lenei afiafi, toe taliu i aiga. Ai foi lo suafa tina. Taimua le Atua ia te oulua i lenei afiafi. O ai lou suafa? O ia o Taualofa le luga o le laina. Taualofa. Taualofa. Ia, malo le soifua Taualofa. Ia faafetai lava i se manaoga na lenei afiafi. Faafetai lava. A tatalo atu saga mo oe ma le aiga. Aleluia. Amene. Ia soifua. Tasi. Faafofoga mai a lea la tatou tatalo faatasi ma oe. Amen. Ia faafetai. Aleluia. Taualofa. Ia, e magaia ia o lou, o lou, o lou a, o lou suafa. A ia. Aleluia. Ai, ua e taua muamua le aso tamā. Ia ua taufai tutusa uma lava tatou i le laina lena e tasi, ua leai uma ni tatou tamā. A ia, ae te iloa oe, o lo o ia i tatou le tamā sili lava o ia ua avea ma tamā o tatou aiga. A ia. Aleluia. Praise God. Ia, o le susuga foi i faafeagaiga. Faletua, amene. Ma faletua ua le faapito manu ia tasi i se, i se a, i se ekalesia e tasi. Amene. O ekalesia uma lava o lo o faapena ona latou talitonuina Iesu Keriso, ia ma faafogafoga mai i lenei afiafi. Ia, manuia le aso o tamā. Ia faapena foi ona agalelei outou ma, ma teine lelei ia tinā. Aleluia. Praise God. Ai, ua matou taua foi ona o gasegase ua taua foi e le tinā. Ae a, fai mai, ou te faafetai iā Ieova i aso uma lava. Amene. Maʻi pe tigaina mativa pe maumea. Aleluia. Fai mai, fai mai le tupu a Tavita. Ou te faafetai iā Ieova i aso uma lava, e le aunoa ona viiga i loʻu gutu. E sele tāua, te iloa tatou vivii i le Atua, e afio mai le Atua i lona mamalu. Aleluia, fai mai, e mitamita loʻu agaga iā Ieova, e faalogologo i ai e ua puapuagatia, ona latou fiafia ai lea, ia e pei o lenei afiafi. Aleluia. O faalogologo i ai auā foi o ia e le gata o ia o lo tatou Atua o le na faia i tatou e leai ma se mea e tasi o lilo i lana silafaga o mafatiaga mai tumuaʻi o tatou ulu ia po o tou ao seia oo i le alofi o tatou vae. Aleluia. Fai mai, ia outou faaneenee atu iā Ieova faatasi ma aʻu, fai mai le tupu a Tavita. Vaai lenei upu ae fai mai, a lea ua sau iā kākou i lenei afiafi. Fai mai, ia outou faaneenee atu iā Ieova faatasi ma ia. Praise God. E le maua ni kupu, e leai lava ni kupu o lenei lalolagi e sau a magaia ka ika. Aleluia. Ae vaavaai i ai i le Afioga Paia a le Atua e i ai le tupu. Leitioa fai mai le Afioga a le Atua ua ou maua Tavita le atalii o Iese e tutusa o ma loto. E loto i le viiga, e loto alofa, e faamagalo. Aleluia. A la lea fai mai, ia outou faaneenee atu iā Ieova faatasi ma au, ma ia tatou vivii faatasi i lona suafa. Fai mai, na ou saili atu iā Ieova, ona tali mai ai lea o ia ia te au, ma na laveaina. O ka se makaukia o lenei Atua. Aleluia. Fai mai na ou saili atu iā Ieova. Fai mai a saili e maua a tuitui atu e tatalaina mai. Aleluia. A lea fai mai na ou saili atu iā Ieova, Ona tali mai ai lea o ia ia te au, mana laveaina au ai. Aleluia. Amene. Fai mai, laveaina ai mea uma na ou fefe ai. E kele mea ia kau ke fefefe ai. O au foi o le tagata fefefefe gofie i aso ae ta te le i matuai mautū lota talitonuga i le Atua. Aleluia. A o aso nei mai, aua ne i fefefe outou, aua ne i atuatu vale, auā o lo o faapena ona afio ai le Agaga Paia. E, o le mea matautia lea, o oe ava, o au lava, o tatou lava, o le a le afio ai le Agaga Paia i totonu ia i tatou. Ae fai mai le tala a Tusi Paia, ua afio mai le Agaga Paia e afio i totonu ia te i tatou. O ai la e faasagatau mai? Afai e au Ieova ma i tatou, lea la ua fai mai, na ou saili atu iā Ieova, ona tali mai ai lea o ia ia te au, ma na laveaina au ai mea uma na ou fefe ai. O le mea lea e lelei ai e faafefe tatou e mea o le lalolagi, ae le fefe, ae, ae a, ae le faafefea tatou e le Atua, a o le Atua e ona le pule ma le mana, e fefefe uma ai mea leaga na. Ae faasaoloto tatou, a e tinā. Fai mai na latou vaavaai atu ia te ia, ona faaolaina ai lea o i latou. Latou. Amene. Ua faaolioliina ai lea o i latou ua le mā foi so latou. Fai mai, ua le mā foi so latou mata. Fai mai, e kua le mamao tatou mata. Ai, talu ai, le matautia o le alofa o le Atua, tinā, ia o le mea lea tatou te tatalo ai ma le agaga faafetai tele, viia lava le Atua, ia faamanuia lava le Atua ia te oe, o se au fanau, aveeseina mai ma mea faigata, Aleluia, o a mea na e te maua e tataloina i le afiafi lenei, suafa manumalo Iesu Keriso ina ia pai atu le mana o lana faamalologa. Aleluia, faamalolo ia te oe mai lou tumuai se o atu i le alofi o ou vae, o ou aao, o a lava mea o faapena ona faalavelave, ia aliaʻi ese ma le aa i le suafa manumalo Iesu Keriso. Tama Paia e, faafiafia e lona loto, faafiafia foi le Atua i si ana fanau ma si ona aiga, e ala i lou suafa Iesu. Amene. Amene taualofa. Aleluia Jesus, faafetai lava, amene. Manuia tele oe, pai atu le Alii, ioe, faafetai valaau mai. Tai foi ia manuia tele le afiafi, faafetai tele la mo talosaga. Aleluia. Ia le Atua lenei afiafi. Ia, soifua ia. Faafetai tele lava i le suafa o Iesu. Amene, soifua ia oe le uso, manuia. Aleluia. Soifua. Atu oe le toto Iesu. Kele laina o kele ka koko. Faatalofa atu i le valaau i le laina saunoa mai. Talofa lava, faletua. Aleluia. Talofa. Talosaga ma ma le ma le susuga faafeagaiga. Faamolemole lava o Epifa o Fania le i luga o le telefoni. Talofa Fania, Epifania. Ia, momoli lava le agaga faafetai foi i talosaga sa Ia. valaau atu ai i lena vaiaso. Oh, Viia le Atua. I tainoa i Samoa. Wow. Ia, ua maua foi le tala faafetai mo talosaga. Osana. Viia le Atua. Faasolosolo manuia le gasegase. Ia. Ae ou te, ua ou toe valaau atu e manaomia pea lava sina tatalo mo lona faamalologa pea ia te ia. Ia. Amene. Ia, aemaise foi o si ana fanau o lo o feagai ma le tausiga o si o latou tinā. Ia. Ia agalelei ma ia maua e latou le alofa ma le faamaoni i le tausiga o si o latou tinā. Amene. Ia, faapena foi ona tuuina atu foi i si ou aiga, si o matou aiga, ia, nai ou uso foi ma si o matou tuagane i Ausetalia ma si a matou, nai a matou fanau. Ia. Faamolemole, manaomia ai se tatalo. Ia. Ia, o le valaau atu lea ma le agaga faaaloalo lava i lua susuga. Ia, malo Epifania. Manuia lava ia polokalame o lenei afiafi. Tai lava Epi. Tai Epi, faafetai foi ua ua maua le la ua maua ua i ai nai nai suiga ua maua. A, viia le Atua. Faafetai lava. Ia, ae fai mai, tatou fai mai le, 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 le afioga a le Atua. Le Atua e, o lou Atua lava oe, ou te ala saili ia te oe. Ua fia inu lou agaga ia te oe, ua ou matuā naunau atu ia te oe i le nuu naumati e lailoa ai, e leai ni vai. Oh, malo. Ia ou iloa lou malosi ma lou mamalu e pei ona ou iloa oe i le malumalu. Wow. Auā o lou alofa e sili ona lelei lea i le ola. Ou te vivii atu lava ia te oe i ou laugutu. Ieova o au lo matou Tama, faafetai mo au afioga, faafetai mo le valaau mai o le uso ia Epifania. Faafetai ua vaaia, ua vaaia le Atua i suiga o le viiga lea a le tagata pe, pe itiiti i le vaai faale-tagata le Atua. A o lau afio lava le Atua e o lo o ua toe valaau mai faafetai, e muamua le faafetai, ia ma saga tatalo pea le Atua e, ina, i, i, ina ia, ina ia fa, fa, faateleina lona malosi i lenei taimi Tama, faafetai, faafetai tuu atu si ana fanau o lo o tausi i lo latou tinā, ioe, e le faigofie Tama matou te tatalo ia loto tetele, faamalolosi i le Atua e, e le laumaua foi ia taimi e tausi ai i o latou i si o latou tinā le Atua, ave le loto fealofani, ave le agaga o le tatalo, tamomoe e sui e le Tusi Paia a mama, ma tilotilo ma faitau le Atua e, o a Salamo e fiafia i ai, Tama matou te tatalo, ia fai ma mea e o e tapena, la e foi e tatalo mama, tatou o foi tatou e fai a tatou tatalo Tama, matou te tatalo faalautele le faatu, le faatuatua o lenei tinā i totonu o lona aiga le Atua e. Faafetai, faafetai, faafetai. Faapena foi i si ona aiga atoa, uso ma tuagane, fanau ma aiga o lo o salalau ai e le gata i Samoa, Niu Sila, ia a o isi, a o isi atunuu o le lalolagi le Atua. O le agaga lava lea o le tagata e le sau toatasi, e mulimuli mai ai ma le aiga i tua Tama, a ia sili ona matou faafetaia suiga ua maua i si ona uso le Atua e. Aveave loa lou agalelei le Atua e. Le fiafiaga, fa, fa, le fiafia o le tagata e mitamita i le Atua. Ua faalogo le, ua faalogo le atunuu, ua i ai suiga o si, o si ou aunty, ua i ai suiga Tama, matou te tatalo ma saga tatalo le Atua e. Pai atu, pai ane, pai ifo, faamanuia i tamaitai ma alii fomai le Atua e. E o lo o feagai ma, ma togafitiga le Atua, ia, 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 a, ia, mata, ia, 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 ia te ia ua ta fia, ua ta fia malōlō i le mata fiafia ma le fai mea lelei le Atua e. E i ai, e i ai fofoga o le alofa i o latou fofoga, e tautatala mai le Atua e, e sau e malū ta te fia ola ai le Atua e. Faapena uma o a togafitiga, le Atua o lau afio e te silafia ia mea uma. Ae matou te tatalo le Atua, ia faatupuina le faatuatua ia Epifania ma si ana fanau, ona aiga uma po o fea lava o i ai le lalolagi, asiasi atu, pai atu, pai ane, pai ifo lau afio, galuega o lo o feagai ai, tautuaina o lau afio le Atua, fanau i aoga le Atua e, ia iloga ona tagata le Atua, ia alofagia ona tagata i mea o lo o i ai le Atua, ona o lo latou talitonu le Atua ma le matatau i lau afio. O le matou tatalo lea Tama i lenei i lenei afiafi mo Epifania ma le aiga, i le suafa o Keriso lo matou Alii. Amene ma amene. Thank you, Jesus. Ia, talofa e ia Epifania. Faafetai Faafetai Epifania. tele lava ia lua susuga mo le talosaga foi i manaoga i lenei afiafi. Ia saga faamanuia pea le Atua ia te oulua ma faaaupegaina pea oulua i le upu faauuina a le Atua aua le lua valaauina ma le lua galuega fesoasoani mo si o tatou atunuu aemaise o e o manaomia le fesoasoani. Ia viia le Atua ona faapea foi ona faamanuia le Atua i le lua toe foi atu i aiga i lenei po ma ia maua se malologa filemu i lenei po. Faafetai lava mo le avanoa. Aleluia. Ia soifua ia. Soifua. Epifania, tofa soifua. La e tava laau. Ia vala, a, faatalofa atu i le tatou valaau. Talofa. Saunoa mai. Talofa. Talofa oli oli ma, ma siva siva o oli. Faamalie atu e ua kole le tolu vaiaso le i maua le leitio e le leitio. Oh, ia. Ia, ia, fa, faailoa mai lou manaoga lea e tumu mai tatou laina, my dear. Oi, e mo, pe koe lili atu la ngai. Leai, leai, Faasao leai. lou manaoga. O lou taimi lenei, Oli, sis, come on. Faafetai lava, lava nai o uso misia lava oulua. Ia. A le ui konga aku e aso kamaka e ao a. O Ia, le aso sa, ioe. Ia, le kakau si au whāngau maua loku kele wa lae ko. Ia. E lākou aiga whai ai. Loto O tetele. le whanau ko i lākou kama ia ai. Ioe, ia. Faafetai le Atua o lo o i ai lava le tatou ma o le lagi. Puipui ai tatou. Ia ke vili atu lava e magaomia le faamalosi. Ou te alu foi au fisio i tai Niulini i mea na ia ia. Ia, lelei. Ia, la foi ua ou fai atu loa fa Australia lelei ua lava lea o lea ou te misia au pene pona tatalo i lagona ai lava le ta malosi. Ia, ia le Atua. Ae manaomia lava le tatalo mai i atu fanau i Australia la e sau i Australia. Ia, lea ua ia Saga. Mai Niu Sila. Ia, Australia ma Niu Sila. Ia, aemaise foi au le e taluogo to'a fanau. Ia, e tatou te mafaufau le alofa o le Atua Saga. Ia, ioe. Shalom. Amene. Ia manuia ai le faamalosi ua tolu aso tatou te le alu fiu ka mai. Ia, Ia. Okay, o lea la fai atu ta tatalo ona o lea e faatalitali tatou call ua iloa. Ia, malo Oli. Ia. Oli. Ia, oe. Aleluia. Fai mai la. O outou na ona tagata paia. Ia outou matatau iā Ieova, auā e leai se mea e mativa ai le ua matatau ia te ia. Ia ua vaai, o oe tinā matau. Aleluia. Lea lona uiga la, e le o oe o se tagata mativa. Mai outou na ona tagata paia, ia outou matatau iā Ieova, auā e leai se mea e mativa ai. E ua matatau ia te ia, e le mativa le ola, e le mativa le manuia, e le mativa le tamaoaiga, e le mativa le malosi. Aleluia. Aua foi, o Ieova o lo tatou tamaoaiga. Aleluia. Fai mai le fanau e, inā o maia, inā faalogologo maia ia te au, ou te aoao atu ia te outou ia matatau iā Ieova. O ai ea le tagata ua manao i le ola, ma ua loto i le tele ona aso? Ia iloa ai e ia mea lelei, aua ne i tautala lou laulaufaiva i mea faaoleole. Ia e te poto ai i le mea lea, a, e te le manao e te tautala faaoleole. E te manao e te tautala atu i lau fanau, ina ia o latou ava ma anaana i le Atua auā o le manaoga na o lo o i lou finagalo, ina ia o latou maua le ola e faavavau, ola maloloina i le olaga nei, ola foi i le ola, ola manuia foi i le ola e faavavau lo matou Atua. E tuuina atu lava lou afafine. Ua i ai foi le tulaga i le soifua matua, pei foi o i matou. Ae ua matou tuuina atu ina ia e agalelei mai le suafa ma, ma matagofie o Iesu Keriso, pei ona matagofie o lau upu fai mai, e ui lava ina matutua i latou, ae fua mai pea lava. Aleluia. Ia lea lo matou Atua le suafa manumalo Iesu Keriso, le fiafia, le olioli. E faapena ona manana ai fua o le laau o lou afine nei. Tama, faamalosi ia te ia, ua i ai foi le tulaga o le tagata matua. I ai foi nisi taimi e galo ai mea, ia a o oe lelei e manatua ai mea, aua foi e le galo lava se tasi o i matou i lau afio. Faafiafia i lona loto le suafa manumalo Iesu Keriso, faafaigofieina ia mea o lo o fealuai ai lona ulufafo ma lona ulufale. Faafaigofie foi le Atua ona malamalama atili si ana fanau ia te ia i le tulaga o le tagata matua ua oo i ai. Faamolemole, ia aua ne i galo o le ava lava i matua, ia o le amataga lea o mea lelei uma lava. Lo matou Atua ia manatua e le fanau, ma matou fanau uma lava i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Aua foi o lau upu e moni ma faamaoni, e le ulagia lau upu e se tasi. Ia lo matou Tama Paia e faafiafia, a ulufafo Ioe Tama, e malutia, a ulufale e malutia. Ae a faapena foi ona taoto e faia lana faigamalologa, e malie lana moe. Fai se miti e miti, miti e miti tau ia te oe. Ia lo matou Atua Paia e, o lana la matou tatalo e ala i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Amene. Amene Oli, Oli look after yourself. Faafetai lava. Ia. Aleluia. Ou te fiafia ou faalogo atu i lou uso la Keriso. Ia. Fiafia ma olioli po o le a lava nofo le i ai ma. Ia. Ae taua tele le Ia faatasi atu lou uso la le Alii. Ia. Ioe, faafetai tele lava ma Tai Oli. talosaga saga Ia. ma. Aleluia. Tatou saga feiloai ua iloa. Ia, ia ua lelei, ua lea ua i ai lau leitio. Ia. Ia ua lelei. Faafetai lava mo le talosaga. Faamanuia le Atua pe a toe foe atu i lenei taimi o le po. Ia, amene. Ina o lue agelu le Atua. Faafetai lava Oli, soifua ia, manuia tele. Tofa soifua. Talofa e. Malo. Ia, o te, o lea o le a ou faia se tatalo, pei o lea ua maua se avanoa, mo tamā uma lava ma le alo atu. Aemaise foi o e ua, o nai, o nai tinā ua valaau, ua valaau le Alii i o latou alii. Fai mai le, fai mai le Afioga a le Atua ou te fia faitauina ma mitai a tatou laina. Fai mai, e te le i, e te le iloa ea, e te le i faalogo ai ea, o le Atua o le vavau, o Ieova, o le na faia tuluiga o le lalolagi, e lē vaivai o ia, e lē tigaina foi, e lē masuesueina lona mafaufau. Na te avatua le malosi i e ua vaivai, a o e ua leai se malosi, na te faatuputeleina le malosi. E vaivai ma tigaina tama matutua, o taulelea foi e paʻuʻu lava i latou, a o e faatalitali iā Ieova, e toe faafouina lo latou malosi. Latou te sii ae apaau e pei o aeto, latou te femoei ae lē vaivai, latou te savavali ae lē tigaina. Tatalo, Ieova o au lo matou Tamā, matou te sii uma atu, o matou tamā uma e le gata i Samoa, a o e uma i Niu Sila nei le Atua, aemaise e ua, ua fai i lagi faigamalaga a, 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 a tinā, tamā matou pei o, pei o au afioga na matou faitauina le Atua e, matou te faafetai i lo latou faatuatua, faafetai i le onosai, faafetai i galuega o lo o feagai ma i latou, faafetai mo a latou fanau o lo o tu lelei i so o se mea o i ai, faafetai i lou alofa o lo o ia i latou o lo o tufa atu, tufa ane, tufa ifo i Ekalesia, faafetai Tamā i mea uma, le Atua, e leai se mea le Atua e manao ai na latou te le o maua, matou te tatalo i le latou mafutaga vavalalata ma lau afio le Atua, e te pai atu, e te pai ane i le agaga le Atua e o le fia tau atu, o le fia aoai atu i se tasi i le Atua. Tau atu au afioga le Atua, molimau atu galuega mamana a lau afio i o latou soifua ma olaga le Atua e. Ia iloa i latou, ia iloa i latou i maota, ia iloa i latou i fafo, ia iloa i latou i mea o lo o galulue ai, ia iloa i latou e lau afio le Atua, ia valaau ma saga valaau le Atua, Tamā o ai lea e fia maua le tatalo, o au lenei ua ou tatalo atu mo i latou. E o lo o nofo toatasi ona o lau valaau paia, lea ua matou valaau le Atua i au afioga le Atua. Pai atu pai ane maua le malosi fou. Faafetai o lo o i ai le faamafanafanaga e manatua pea e ua, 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 ua tuu, ua, ua fai i lagi le, le, le folauga, a o lo o i ai fanau, o lo o i ai aiga, o lo o i ai ekalesia, o lo o i ai uo tamā, o lo o i ai pea ma latou mafuta i lea aso ma lea aso. Le Atua faamanuia ia i latou, ia iloga lenei, ia iloga lenei aso o tamā le Atua e ia i le, i le aso 9 o Setema 225, ia i ai se note o le aso tonu lava lea na ou maua ai le mea lea, na ou lagona ai le tali mai a le Atua, auā e le mafai ona le tali le Atua i au tatalo. Tamā faamanuia, faamanuia aiga uma le Atua e, ma le tapenaga le Atua o le aso o tamā i le suafa o Keriso. Amene ma amene. Tia, Aleluia. ea. Ia, ua ia, ua la, ua fai mai ua uma. Ua. Ua lava lea. Okay. Leai, o la e fai mai la e lelei. One more, okay. Yeah. Aleluia. O le lelei ia o le Atua. A ia. Amen, amen, saga. Fai mai tala atu se paia, o ai ea le tagata ua manao i le ola? Thank you, Jesus. Ia e i ai lo tatou lagona, e leai lava se tasi o i tatou e le o manao i le ola, o le ola manuia, ae le na o le ola. A e alii Lome. Amen, amen. Aleluia. Ola atili. Ia loto. Malosi Ia atili. tele ona aso. Ia Amen. iloa ai e ia mea lelei. Amen. O le manaia la ia o le ola lea e manao ai le tagata lea. Thank you, Lord. Ia tele ona aso, ia iloa ai e ia mea lelei, ae le o tele o aso e fai mea faaletonu ai. A ia. Aua ne i tautala lou laulaufaiva i mea faaoleole. O lenei vaitau, o ka sota faalogo atu i mea Thank you, Jesus. pa a a e faalogo atu i ai, ae vaai outou, a outou faafogafoga mai, faapena tatou tatalo ai mo upu mataga tatou te faalogoina i luga o alaleo. E le o se aoaiga matagofie lea mo tupulaga faiae. Aleluia. a ia faapena ona tatou saunia e i tatou ma tatalo ina ia faamanuia ai nā tatou fanau tupu e tupu ae. Aleluia. Ia le gata ina ia manuia i le olaga nei, a ia manuia foi i le ola e faavavau fai mai ina alo ese ia i mea leaga, ae fai mea lelei, ina saili atu ia i le filemu ma tausi i ai. E manao le Atua ia o tatou saili atu i le filemu. Auā foi o Iesu o ia o le Alii o le filemu. Tele mea faigata, mea na avatu ia Iesu, ae talia lava ona o le manao o Iesu, ina ia faia se faaoaoga lelei mo i tatou fai mai, o fofoga Ieova, o lo o faasaga i e amiotonu, e liliu mai foi ona taliga. Amene, iā tatou alaga. O le mea foi la lea e ese ai le taua a tatou faapena ona tatou anaana ma tatou ava i le Atua. O le tala la a le Tusi Paia a tatou tatalo atu i mea tatou te mananao ai, a lea ua fai mai, o fofoga o Ieova o lo o faasaga i e amiotonu, e liliu mai foi ona taliga iā latou alaga. A o fofoga o Ieova o lo o faasaga i e amioleaga, Na ia tineia, fai mai ina ia tineia, oka, e matautia, aleluia, mai ina ia tineia le, le faamanatuina o i latou ai i le lalolagi. O le mea lea tatou te vaavaai atu, e manaomia le faamanatuina o i tatou e le Atua i a tatou fanau. E manaomia foi lo tatou ua atu i le ola e, e manatua ai tagata. Le ola e faavavau. A o le, ae le manaomia e tatou ia le tulaga lea. Fai mai e tine ia. Fai mai e le faamanatuina i latou ai i le lalolagi. O lona uiga, afai e le faamanatuina i lenei lalolagi, e le faamanatuina foi i le lagi. Aleluia. O le mea lea i le suafa manumalo Iesu Keriso, ia matou te faalatalata atu ai, fai mai, ua alalaga e ua amiotonu, ona faafofoga mai ai lea o Ieova, fai mai, ina ia laveaia foi o i latou ai o latou puapuaga uma. Wow! Aleluia! Ia tasi la lea aoaiga ua aumai ia te i tatou. Amene. A tatou amio lelei ma tatou ava i le Atua, a tatou alalaga atu i o tatou puapuaga fai mai, e laveaina e Ieova i tatou mai o tatou puapuaga uma. Fai mai, ua latalata mai Ieova i e ua loto momomo, ua ia faaola i e ua loto nuti momoia. Lea sa faalogo atu nei ai i e ua faapena ona tuua aiga e tamā, ia po o tinā foi, nei vaitau o le soifua, e moni lava o le aso tamā, ia ae a faapea foi ua amia le tinā, e manatua loa ia le tamā le faigata. Aleluia, ae lelei Ieova. Fai mai, e tele mea leaga e oo i le amiotonu, ae laveaina mai o ia e Ieova ai ia mea uma. E ese le lelei o lo tatou Atua Samoa, o le Atua laveai. Amene. Ae le o tuai foi i lenei foi vaitau o le soifua a o tatou a outou faafofoga mai ma matou faalogologo. O le vaitau lelei lenei tatou te toe faapea atu ai, Ieova e lo matou Atua, matou te toe valaau atu ia te oe, faamagalo i tu ma aga mataga ua matou fai, ae faapena ona ou valaau atu, afio maia, afio mai e avea oe ma alii ma faaola o matou olaga toe faafouina o matou olaga ma matou salaiga ma talaiga ma le, ma le soifuaga ma manu o i ai le avanoa. Ioe lo matou Atua, faamolemole le suafa manumalo Iesu Keriso e faapena ai ona tuuina atu ai falepuipui o tagata ua leai ni aiga, o rest home. Hallelujah. Toatele matua o lo o mafatia ina ua le toe o nisi e vaai, tatalo a o faafogafoga mai se tasi, e le i toe alu ae toe vaai si ona tamā po o si ona tinā. A le aso tamā lea ua lata mai. Hallelujah. Alu atu e asi si ou tamā, aua ne i galo. O le ava i matua e faalevalevaina ai aso o le soifua. Ia faafetai tele lava tamā, ia viia lava lau afio nei ma aso uma ona o Iesu. Amene. Amene. One more? One more? Okay. Ia, o lea e i ai le taimi mo le tatalo mulimuli. Amene. Ia, Fai mai le Samoa e fai mai le afioga a le Atua, o Keriso lo tatou Alii faafofoga i lenei lava matafaioi o le tatalo. Fai mai, ou te fai atu foi ia te outou, i ou toe, i outou ole atu, ona foaina mai ai lea ia te outou. I outou saili, ona outou maua ai lea. I outou tuitui atu, ona toina mai ai lea ia te outou. Auā ai se ole atu e maua e ia, o le saili e iloa e ia, o le tuitui e toina mai ia te ia. Tamā, viia lau afio, matou te faafetai au afioga le Atua. Ua fai lea ma, ma, ma taitaiga mo i matou, e faamanatu, e faamalosi, faalototetele matou le Atua i lenei savaliga ma lenei olaga o lo o matou i ai. Ia viia lau afio, ia mamalu lau afio Tamā i lenei Aso Sa ma le faamanatuina o, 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 o le Aso Sa o Tamā. Tamā ia, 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 ia i ai faaneeneega ma viiga o lau afio le Atua. Ia pepese ma vivii Tamā, avatu le faafetai le Atua ona o lou alofa ma lou agalelei le Atua. Faafetai Tamā, faafetai ma saga faafetai faamanuia i o matou Tamā uma lava le Atua e. Mai, mai Matu i Saute i Sisifo, i, i Sisifo le Atua e o itu e fā o le lalolagi, ia faapea ona e faa, ona e faamanuia atu ma asiasi atu, aemaise i Samoa le Atua e. I le Suafa o Keriso Tamā, viia ma saga viia oe. Amene ma amene. Amene. Ia, alofa ia. Aleluia. Viia le Atua. Ia, o lea ua uma. Ia, atonu o lena ua tuu atu faafetai ia Tiatia. A Saga, Ioe. It's ese good. foi manaia foi le asiasi mai o It's Tiatia. good Ae, working with you, Tia. Ioe, viia le Atua. Ia, o lo o lava lava le malosi, ae ia tatou, tatou faatofa i le, a, Alofa atu foi ia faatofa Sau. faale-alii. Alofagia atu Sau ma ona, ma, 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 ma galuega o lo o feagai Aua mai le ia. ulavale i le mea Ma o lo o siona, i ai. ma siona, siona faletua ma le aiga, ia, ia outou uma Samoa e, o ka faafetai, faafetai ma saga faafetai, o Salome Mitchell Moe lenei. Amene, aleluia, ia, tofa ia soifua Samoa, o tausaga Seiuli Pule Tiu Atoa. Soifua ia Samoa! Faafetai. se mea manu oe. Faafetai Iesu, faafetai, faafetai Iesu, faafetai. Ia, o le tatou faafetai faatasi lena i le Atua lenei afiafi ina ua tatou oo mai le siui o lenei polokalame tatalo mo tatou i le taua o le upu folafola a le Atua, i le gata foi lea o tatou talosaga molia i luma o le nofoalii o le tatou Matai Sili i le Lagi e momoli i ai o tatou manaoga i luga o le fata faitaulaga. Ma le tatou talitonuga ma le tatou faatuatua i le Atua, tapena e le Atua lona laolao, tapena e le Atua le taimi e tali ma faafeiloai ai le manaoga o lana fanau. Ia, o le tatou faatuatua ma lo tatou talitonu, e leai se mea e faigata ai i le Alii. Faamalo faafetai mo le tatou polokalame tatalo o lenei aso, o lenei foi afiafi le faaiuga o le vaiaso. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai tele lava i tinā i le laua foi pitolaau, ia, o le galulue ma momoli talosaga i luma o le Alii, avatu ai manaoga o le lautele o le tatou atunuu. Faafetai foi ia, i nisi o i latou o tamā, o tinā, o i latou na valaau mai i luga o le tatou polokalame, a o ai foi i latou ua le maua se avanoa, ia, o le tatou tatalo ma le tatou faafetai. O le tatou manaoga ma le tatou faafetai. Tatalo ma le tatou faatuatua, ona tatou toe faafetai lea i le Alii. Ia, e le faamoemoe o le a toe taliu mai lenei polokalame i le vaiaso fou i lona taimi masani, i lona aso Faraile, tatou tulituli foi i ai ma tatou tatalo i le Alii taitai atu ai lo outou soifua, ia, aemaise foi le soifua o le aufaigaluega a le Atua pei ona tapenaina lenei polokalame, le faletua ia Salome ma le faletua ia Talosaga, ia, e momoli foi le tatou polokalame masani pei ona i ai. Taimi o le uati le o toe 25 minute ona ta lea o le itula e 10. E lelei, e lelei, e lelei lou Atua. Sa o tonu o sa i le alofa, faapei o atu mauga, si o mia Ierusalema, lou alofa faapalepale, si o mia lou ola. E lelei, e lelei, e lelei lou Atua. Sa o tonu o sa i le alofa, faapei o atu mauga, si o mia Ierusalema, lou alofa faapalepale, si o mia lou ola. E lelei Ieova, e faavavau lona alofa. E lelei Ieova, e faavavau lona alofa. E lelei, e lelei, e lelei lou Atua. Lou agaga feliuaina lou ola, e ua matagofie ua lelei mea uma, talu ona e faatonutonu ou ala. E lelei, e lelei, e lelei lou Atua. Lou agaga feliuaina lou ola, e ua matagofie ua lelei mea uma, talu ona e faatonutonu ou ala. E lelei Ieova, e faavavau lona alofa. E lelei Ieova, e faavavau lona alofa. E lelei. 1593 Amo. 1593 Amo. Oh, happiness and joy, it's in my life tonight. For the first time, I feel everything's gonna be alright. For as much as I found what dreams are made of, now I'm sailing on a sea of this love. My friends, I'm gonna tell you I'm sailing on a sea of this love. I'm sailing on a sea of this love. I'm free. I'm free as a dove. Now I'm sailing on a sea of this love. It's a miracle that Jesus placed in me. The truth that we share, I never thought it could be. He taking me to new heights above. Now I'm sailing on a sea of His love. My friends, I'm gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free. I'm free as a dove. I'm sailing on a sea of His love. Folauluga o le vasa o lona alofa. Folauluga o le vasa o lona alofa. Saoloto, saoloto e pei o se lupe. Folauluga o le vasa o lona alofa. My friends, I'm gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free. I'm free as a dove. I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. Ia, o nisi o tatou faafiafiaga o le afiafi pe o le faafofoga mai ai i luga o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le Radio Samoa 1593 a mo malo le mafuta mai, malo foi le onosai i le tatou atunuu. Ia manatu o lo o sologa lelei ma manuia lou afiafi, a o e feagai ai pea i ou tiute ma galuega o i latou foi o lena, ia o lo o feagai ia ma e vaevaga. O nisi o i latou o lo o agai atu i luga i le alatele, faamalo atu ia te outou, malo lava le papale, malo le faamalolosi, ia malo le onosai. Le vaiaso o le tatou savaliga, e i ai le talitonuga e le i faigofie. Ae sa manuia mea uma ma faigofie mea uma ona o lou faalagolago ma lou faamoemoe i le Atua. Sa tapasaina ai lau folauga ma lau savaliga. Faamalo atu i le aufaigaluega a le Atua, susuga i faafeagaiga, ia le gata foi lea, so o se tasi lava sa galue lenei vaiaso. Viia le Alii. Aua ne i galo le tatou Zoom po le fai le aso a taeao, tali itula e 8, tali itula e 8. Tatou Zumba lea fai le aso a taeao, le ua manaia le tau, tau mafanafana mo tatou. Aso la taeao fai le tatou faamalositino i le tatou faleie masani nei Manukau. Ia, susu mai ma tala mai aao. Fai le faamalositino, tapena lelei lea o le aso sa o tama latou. Ia ma vaavaai lelei faatauga o lenei vaiaso. Vaai e toatele foi tatou le la agai atu mo faatauga i le aso a taeao. Ia o le faamanatu lava o le polokalame a Tietia ae le i alu atu i le fale. E ama le tautua le Radio Samoa tautuana ma oe ia lou fealuai ai i le aso a taeao. Vaai po o le a le manaia o tapenaga po o le a foi le manaia o mea o lea ua uma ona e saunia, ae a i ai loa se sasi pe i se faaletonu, aemaise lava i le le iloa lou ato tupe, ia o le umi na alu te faatau. Pe ke alu foi ke faakau ae sau e le ofi le ofu. O ngai mea laiti ia na e le toe e le atoatoa le tapenaga le aso sa tama. Tautuana ma oe lau, lou feagai ai au faatauga le aso a taeao. Aua ne i e faatamala, tautuana siaki lelei le oloa e te le i tuua le faleoloa. Vaai lelei le lisiti e tuu i le totonu o lau ato ne i te i ua alu atu i le fale e i ai se faatau e le o lelei, ae mafai ona e toe tago e faafoi. Ia ma le tatou Zumba la lena lea ua toe faamanatu atu le tala i itula e 8 le aso a taeao mai tatou faaafu le aso a taeao. Ae a faapea foi e i ai le afiafi o le afiafi, e leai se mea e te agai ai i le afiafi a taeao. O se va ta o le 7 po o le 8, ia po o le tala 7. Ae agai atu lea i le mafutaga na o le Prayer for Israel le aso a taeao. Faia lava i po Aso Toonai i ina i le lua faatasi Canterbury Road i ina i Magele. Alu atu e tatalo. Ngā oe o le tagata tatalo ina ia manuia i lou aiga, manuia atunuu uma o le lalolagi. Aso a taeao. Ia, ma ua taualuga atu ai se tautua ma saunaga tietia lenei foi afiafi. Faafetai tele Samoa lou atunuu pele mo le tatou mafutaga i lenei foi afiafi. E le manatu sa faamalieina lou finagalo i nisi o tatou musika, aemaise lenei polokalame taua o le tatalo mo oe pei ona tapenaina i lenei foi afiafi le Aso Faraile. Ma le talitonuga, na ua lava taoso lau folauga i le faaiuga o le vaiaso. O a luitau, o a faigata, o a faafitauli, e galue a le Alii e fesoasoani atu ia te oe. Ia manuteleina tapenaga o le afiafi aemaise le alo atu le Aso Sa o Tama. Manuia tele le Aso Sa o Tama, tapena fiafia. Faamagalo se leo vaivai lo tou auauna se tautua ua le tau tamalii i lau faafofoga. Poto a le tautai ia selana atu ia ma. Ia manuia faiga malologa le afiafi alo atu ia le tatou atunuu. Agalelei foi le Atua fesoasoani ma faamanuia atu. Nisi o le atu feagai tiute ma galuega. Tilotilo le tou auauna nei, soifua ma ia manuia. Thank you. foi lena. Te whakasi mai a i le.